Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam, wa khassana bi syari'ati sayyidina Muhammadin khairil anam, wa as'aluhu salamata minan naqami wal wafati alal iman. Asyhadu an la ilaha illallahul mun'imul mannan, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'atsu bi khairil adyan. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'yan. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa syafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmika wa ahsahu kitabuka wa dammuhu wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimmatin khususan minhum zil aslil ariq. Amiril Mukminina Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, wa ala Zahidil Awwabin Natiqi bisawab, Amiril Mukminina Sayyidina Abi Hafdin Umar bin Khattab, wa ala jami'il Qur'ani Amiril Mukminina Sayyidina Uthman bin Affan, wa ala Asadillahil Ghalibi Amiril Mukminina Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Sadaqallahul azim. Pertama phon, marilah geutanyoe bandum taucapkan pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat gampông Lam Reuneng, Lam Reuneng, na muphom Lam Reuneng mah. Gampông Seumike. Reuneng Seumike, Gampông Seumike, sinoe geupeuduek pike. Geubunan Lam Reuneng. Malam nyang berbahagia nyoe, di masyarakat gampông Lam Reuneng ka tapeugah saboh upacara yaitu memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Ilikon dibayan, seulaweuet dan saleuem mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat-sahabat beliau sekalian. Ilikon dibayan lom kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'u zaman. Ureuëng syik ulôn tuan bandum mi dan ayah, meukeusut ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, imum syik meuseujid geutanyoe, imum meunasah geutanyoe, gurée peungajian geutanyoe, nyan teugolong keupada ulama nyang muktabar, ulama wata'u zaman. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama yang muktabar wa zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syiek lôn tuan bandum. Dilikot dibayang takdim mulia lôn tuan kepada yang mulia Al-Mukarram, para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan bandum. Takdim mulia lôn tuan kepada Al-Mukarram, Teungku Imum Syik Masjid, juga kepada Teungku Imum Meunasah yang lôn tuan muliakan. Dilikot dibayang takdim mulia lôn tuan kepada gurée-gurée lôn tuan nyang le that-that lam gampông nyoe, sahabat-sahabat lôn tuan nyang mulia, hana dapat lôn tuan sampaikan nama satu persatu. Dilikot diman takdim mulia lôn tuan kepada yang terhormat Teungku Geuchik dan juga Bapak Sekdes yang lôn tuan muliakan. Dilikot dimayang kata-kata penghormatan lôn tuan kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan, cerdik pandai yang lôn tuan muliakan. Dilikot dimayang kata-kata penghormatan lôn tuan kepada yang mulia seluruh ulée-ulée jurông ataupun ketua dusun yang lôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureuëng syiek-ureuëng syiek lôn tuan bandum, cupo-cupo lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk yatim dan yatim piatu yang lôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan yang sangat ulôn sayangi. Yang pertama sekali kepada ketua pemuda dan seluruh anggota pemuda. Dan juga kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua panitia memperingati Maulid dan seluruh anggota panitia yang lôn tuan muliakan. Ka geubeususah payah lé panitia geutelepon lôn tuan keudeh Banda Aceh, geuyue woe sak keunoe Pidie man dalam rangka memperingati Maulid. Meusigoe-sigoe that-that geutelepon lam pemukiman nyoe hana tialok lôn sagai meunasah tetangga, teumasok dua malam nyang ka likot. Meuturot-turot lôn tuan dakwah, alhamdulillah ka trok lom lôn tuan malam nyoe mi jak saweue droe keunoe ateueh undangan panitia. Brat that-that mak bak lôn tuan jok watée lôn tuan woe keunoe Pidie, kareuna leulah that-that lôn tuan hana pri-pri dakwah tieb malam. Tapi meurasa geumbira lôn tuan trok keunoe sigohlom maghrib, teukeupak that-that lôn tuan kalon geusediakan teumpat dong lôn tuan cukôp that-that indah lagée peulaminan. Kareuna bak-bak bungong dikeue lôn tuan, kareuna lampu-lampu klap-klip nyan, di likot ka geupeugét lagée ayu-ayu peulaminan, ka geupasang umbot-umbot bak jalan. Mungken bak geupike-pike lé panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that, ata. Padahai ka tuha Teungku, 68 ka umu. 68 thon lôn tuan umu ka. Keuneuk ék tuan tapakée ija bleh-bleh, nama leubeh bleh-bleh peudiyong geuseudia panitia. Mudah-mudahan geubri pahala lé Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kareuna geupeugah lé ureuëng tuha jameun mak mungken droen mantong teuingat nyan. Lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala daripada Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ureuëng syiek lôn tuan bandum, kaum muslimin dan muslimat. Malam baroe lôn tuan dakwah di gampông Bypass Sabang, Cot Ba'u. Beuklam lôn tuan dakwah di Gampông Meulayu, Aceh Rayeuk, Montasik, Jalan Blang Bintang, le that ulama-ulama sinan beuklam. Malam nyoe lôn tuan dakwah keunoe bak gampông Lam Reuneng. Malam singoh lôn tuan dakwah u Kuala Leuge Peureulak malam singoh. Malam lusa lôn tuan dakwah u Pulo Breueh bak teungoh laôt di sampéng kota Sabang. Nyan dakwah lôn tuan. Jeumeulah dakwah lôn tuan malam nyoe 26 boh meunasah ngon gampông Lam Reuneng. 17 boh meunasah teuk nyang gohlom lôn tuan langkah, gohlom laén nyang meutamah. Thon nyang ka lheueh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh di kota Jakarta, Depok, Jawa Barat. Lôn tuan dakwah di Depok simalam memperingati Maulid. Sigohlom nyan geuundang lôn tuan masyarakat Cirebon, Jawa Barat. Lôn tuan dakwah di Cirebon simalam. Sigohlom nyan geuundang lôn tuan lé aneuk-aneuk tanyoe mahasiswa Aceh nyang ada di kota Jakarta. Lôn tuan dakwah di Asrama Foba Setiabudi, kota Jakarta. Padub thon nyang ka likot geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh ureueng inong dan ureueng agam di kota Batam. Lôn tuan dakwah malam pertama di Sengkuan Batu Ampar. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Simpang Enam, kota Batam. Watée meuninggai Wali Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh di Keramat. Nyan ka lheueh lôn tuan langkah mi dalam dakwah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh nama, nyang ka lôn jak-jak nyan mandum ka treb-treb that ka bahkan nyang thon ka lheueh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe cukôp jiôh dakwah thon nyang ka lheueh ngon thon nyoe. Thon nyoe lôn tuan langkah dakwah 26 boh meulasah Meulayu, teumasok keudeh Bukét bak dayah Abon Jafar Kota Pajar, keudeh Bakongan, Pintoe Rimba, Ladang Rimba, u Trumon Aceh Selatan, teumasok Aceh Timu. Lôn tuan kalon mulod kali nyoe nama leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Ho saja lôn tuan langkah le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan langkah keudeh malam baroe lôn tuan dakwah di Sabang, di bypass Sabang, han lôt lampôh meuseujid ureueng inong, ureueng agam cuma padub-padub droe mantong bak traih meuseujid. Lôn tuan woe keudeh rumoh sakét umum Zainal Abidin, lôn tuan kalon le ureueng inong-inong jeuet keu perawat daripada ureueng agam. Lôn tuan tamong lam rumoh sikula le ureueng inong-inong jeuet keu guru ketimbang ureueng agam. Lôn tuan peuduek beuet di meulasah Gampông Barô, Kota Banda Aceh, inong ngon agam peuduek beuet tiep malam Hamèh, leubeh le ureueng inong beuet ngon ureueng agam. Zikir Ustaz Samuzir lam Meuseujid Raya leubeh le ureueng inong-inong jak ikot zikir di Meuseujid Raya ketimbang ureueng agam. Ho saja lôn langkah mak leubeh le ureueng inong ngon ureueng agam untuk dalam acara keagamaan. Nyang na ramé ureueng agam na mak lôn tuan kalon na dua boh teumpat. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara, mak ramé that-that ureueng agam. Peunoh peunjara. Tapi alhamdulillah meunyoe beutôi-beutôi tamong lam peunjara nyan mak, alhamdulillah gét. Karena gohlom teuntée nyang tamong lam peunjara nyan ureueng salah, kadang-kadang leubeh paléh ureueng teumeudroe daripada nyang teudroe. Na cit. Na leubeh paléh nyang teumeudroe daripada nyang theun droe. Na, na cit. Mudah-mudahan le that aneuk-aneuk Aceh lam peunjara Kaju lôn tuan baroe beungoh keudeh. Alhamdulillah lam peunjara Kaju mak na zikir, na peugét maulid, na pengajian kitab-kitab, dan na sigap jamaah suboh ramé-ramé. Alhamdulillah lam peunjara Kaju. Mudah-mudahan beuna perubahan lam peunjara. Bahkan lôn tuan duek sumbayang suboh di Meuseujid Raya Baiturrahman setiap pagi minggu, nyang ceuramah tausiah suboh tetap dokto Rumah Sakit Umum Zainal Abidin ataupun dokto rumah sakit jiwa. Pernah lôn tuan wawancara sigoe ngon dokto rumah sakit jiwa, lôn teumanyong, "Pak Doktor, keadaan di Aceh masalah kondisi kesehatan bagaimana, Pak Doktor? Tentang hal anak-anak muda Aceh, bagaimana keadaan sekarang, Pak Doktor?" Geujaweueb lé dokto rumah sakit jiwa, "Angka pungo teungku meningkat. Angka pungo meningkat 60% di Aceh." 40% meningkat angka pungo di Aceh, geupeugah lé dokto rumah sakit jiwa Banda Aceh. Jadi pungo pakriban cara nyang meningkat, pungo mabök sabu-sabu, gelek dan minuman. Nyan penyebab. Tapi ketika lôn tuan deungoe hai mak le meningkat angka pungo di Aceh, lôn tuan geumbira cit, geumbira lôn bacut. Kon galak le beuleu ureueng pungo di Aceh. Sabab ureueng paleng seunang donya akhirat geupeugah lé ulama na lhèe droe. Horot jeuet tacok saboh, neuci pike-pike lé droe, nan treuk jeuet tacok saboh tatamong syeuruga. Ureueng nyang paleng seunang donya akhirat lhèe droe. Nyang peurtama, aneuk manyak ban lahé maté laju, udeb 3 buleuen atawa 3 thon meuninggai. Nyan seunang donya akhirat aneuk manyak nyan. Nyang keudua, ulama nyang beutôi-beutôi ulama nyang seunang donya akhirat. Nyang keulhèe, ureueng pungo nyang beutôi-beutôi pungo seunang donya akhirat. Nyan, keudua tem tuan deungoe, aneuk muda Aceh lé nyang ka pungo geumbira bacut, mungken beuseunang donya akhirat. Tapi buet pungo lagée geupeugah ulama, beutôi-beutôi pungo, ban saboh tuboh pungo. Mulai ujong gaki trok bak ujong ôk pungo ban saboh tuboh. Makna pungo ban saboh tuboh, mak ladôm na pungo, ék takue watée pungo, ék takue yub lagée biasa. Nyan, u rumoh iwoe laju, aneuk miet lahé 2 thon saboh, 2 thon saboh, tapi jih pungo, ék takue watée nyan, nyan hana kira pungo nyan. Nyang pungo asli pungo dari phon ujong ôk trok ujong gaki pungo, bu lam tong brôh 3 uroe 3 malam ipajoh ka basi han sakét pruet, nyan jeulaih pungo. Geutanyoe beungoh-beungoh geuboh bu nyoe rinong, tawoe blang poh 2 uroe tapajoh meukrok-krok cirét teuh. Nyang beungoh-beungoh geuboh bu lam idang nyoe rinong, poh 1 uroe tapajoh bu cirét teuh. Tanyoe berarti nyang golom pungo wadah seumeutoe. Nah, di ureuëng pungo 3 uroe 3 malam bu lam tong brôh geupajoh han sakét pruet. Nyang keudua, di ureuëng pungo geujak lam uteuen hana yo keu kubui, hana yo keu rimueng, hana yo keu gajah, dan hana yo keu uleue. Geujak aju lam seupôt, nyan jeulaih pungo. Nyang keulhée, ureuëng pungo mak geuéh lam ujeuen meugroe-groe teungeut jamok kab hana geuthée. Hana geuthée kab jamok sabab kon geuh nyan nyang ikab. Nah, gobnyan teuh hana lé geutinggai jén teuh. Nah, nyan nyang di ureuëng pungo asli. Nyang keupeuet nama ureuëng pungo hana lé beureusen. Hana lé beureusen ureuëng pungo, kana hana lé sakét ulée geuh nyan. Nyang beureusen ureuëng sakét ulée. Preh beureusen nyoe ka keuneuk sakét ulée belom wadah. Mulai beuklam di malam muang penjaga keuneuk ngai ka beureusen lom ka sakét ulée. Di ureuëng pungo hana lé sakét ulée maka hana beureusen geuh nyan. Nyang keujeuet nyan duek-duek lam kawan nama preh beureusen ngon teuh. Neukheun laju gata trép mantong pungo teuh. Tapi jiôh neuduek bacut kan. Ya, jadi nyan dalam lhée boh nyan neuci pike-pike mak that ho rot jeuet tacok saboh tatamong syeuruga, ho rot jeuet tacok. Ho rot jeuet tacok akan tatamong syeuruga Allah ho rot. Sang nyoe na rot keuneulheueh teuh. Tacok rot aneuk manyak, itanyoe kana aneuk manyak. Hana lé mungken aneuk manyak. Tacok rot ulama, meutajak beuet tan meubeuet lam meunasah, hana tem jak, pane jeuet keu ulama. Nyang keu meunyoe na teuh, rada keuneulheueh, rada pungo-pungo teuh tamong syeuruga. Nyang keujeuet nyang seunang donya akhirat adalah lhée boh. Jadi hadirin kaum muslimin mak dan ayah, segala lôn tuan teuma dalam acara memperingati Maulid lôn lakée ulôn tuan keuneuk meuturi ngon droe sama. Karena meureuka lôn tuan kalau ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong pat geuteumong di panitia teungku gata tareuhi ka. Gata gurahi teungku pat geuteumong di panitia. Ulôn tuan geuhôi di Teungku protokol, Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, hana salah mak mantong ulôn tuan tinggai di Banda Aceh, lagée tauhôi nan manoe Australia, nan sagai Australia manoe nyan ditoh kon baik tinggai. Ulôn tuan nyang seubeunajih lahé di Jeunieb Meunasah Lueng Teungoh saboh gampông Abi Nas. Abi Nas keu ulôn tuan ka geuseubut Pak Cik. Ureuëng syiek agam ulôn tuan di Tringgadé, Pidie Jaya, Meunasah Sagoe, bak gampông ipok aneuk muda Nisbah Kristan nam droe keutiga peugét podium Maulid nyang saboh nèk ulôn tuan dan saboh nèk ngon Abi Nasruddin. Nah. Teumpat tinggai lôn tuan di Kota Madya, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Gampông Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Asrama TNI Karaton, nyan woe wilayah lôn tuan imum. Karena lôn tuan imum Kota Banda Aceh, imum gampông. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. Sikureueng boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan selaku Ketua Muna. Makna daripada Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Ulôn tuan selaku ketua, di Pidie Ketua Muna beureukan Walid Lampu Sawo, di Kota Madya ulôn tuan. Jadi, hadirin kaum muslimin, nyang keudua, lôn lakée meu'ah bak droeneuh ma, hana treb lôn tuan dong di hadapan droe lôn peugah haba teuntang hai Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena malam nyoe mangat that-that lôn tuan peugah haba ka luwoe gampông droe lôn. Beureukan brat that-that mak bak tapeugah haba, beda takheun tapeugah haba bak diundang mantong teukeujot-keujot di gampông Aceh Rayeuk. Peunah lôn tuan dakwah mak gampông Lam Kubu. Lam Kubu. Dan Lam Krak, Lam Pageue, nyan lagée lôn tuan langkah Lam Kunoe. Na gampông Lam Kunoe saboh teuk, insya Allah mulai buleuen 12 lagi ban gampông Lam Kunoe. Lam Sujin, nyan di ateueh pat jalan Meulaboh na gampông meukleh saboh lewat Leupung, na gampông Lam Sujin. Brat that-that bak lôn tuan teurimong watée trok undangan. Pernah trok telepon bak lôn tuan seumalam, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Teungku geuchik reuloh, Teungku." "Astagfirullahalazim, na geuchik nyang reuloh lom, ya Allah." "Pakon reuloh na geuchik?" "Ka lôn tuan Teungku reuloh nan gampông reuloh." Trok meulinggo wali. Ureueng gét-gét sinan gampông nan sagai reuloh. Trok reuloh lôn tuan dakwah. Malam nyoe ka trok lôn tuan woe bak droeneuh mi, alhamdulillah, jak saweue droe siat lam rangka memperingati Maulid. Kadang-kadang bak lôn peugah haba, teuma halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh deungoe. Karena bahasa Aceh beda-beda. Leubeh-leubeh lom lôn tuan tiep that tinggai di Aceh Rayeuk. Beda bahasa ngon droeneuh lôn lakée meu'ah. Gét bak lôn peugah, brok bak lôn deungoe. Reumbang bak lôn peugah, reumbong bak lôn deungoe. Nyan kadang-kadang hana saban bahasa lôn lakée meu'ah. Sabab di Aceh nyoe beda-beda bahasa mak. Ban-ban nyoe na lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh. Hana teujalok lôn sagai-sagai mak na bahasa nyang pantang takheun di Aceh Barat na saboh gampông. Hanjeuet sagai-sagai takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek lam gampông nyan beungéh ureueng inong. Alah peue teuma bak ureueng inong boh piek lôn hana muphom cit. Peue teuma cit takheun sinan boh pok. Ha, boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Beda-beda bahasa. Tabeudôh jak keudeh Geudong, watée khanduri di Geudong, nyoe takheun bu tamah hana muphom. Peue cit nama sinan bu tulông. Eh, bu tulông keu keunong. Tabeudôh tajak keudeh Beureunoe Maria, Pondok Barô, geutanyong lé ureueng Aceh teungoh dalam bahasa Gayo. Seulong geh ko kini win, mane ama. Seulong lak ko mion kubiron, ikeue geureusanah lé lam aku lak mion kubiron ama. Nyan meunyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyak baroe bapak. Baroe dalam bahasa Aceh, mane dalam bahasa Gayo. Meunyoe mane dalam bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugah keutameh. Nyang keujeuet beda-beda bahasa. Tapi bahasa hai mak hanjeuet deungon jek-jek, setiap bahasa na rôh bahasa Al-Quran. Contoh jinoe, inoe ka na jalan daerah Seulawah, jalan tol. Ka ipeugah jalan tol lé Jokowi. Tol nyan hai mak di tanyoe Aceh hanjeuet takheun jalan tol, payah takheun jalan tal. Karena ureueng Jawa boh nan jalan tol, tanyoe taikot tol. Di ureueng Jawa geubeuet ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan tol nyan kata-kata lam Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Jalan tol, jalan yang lurus. Di tanyoe tabeuet ihdinas siratal mustaqim, keupeue takheun jalan tol, jalan tal takheun. Nyan keujeuet that bak peungai teuka. Nah. Dalam bahasa Gayo na saboh bahasa, mak lôn tuan jeuet lôn kheun hikayat bahasa Gayo 70 persen, lôn tuan tiep that tinggai di Pondok Barô Beureunoe Khalifah, Rambong Keungkang, lôn tuan teumeucok. Win, aku mulai neumi keu jak win boh kol kukoh kunoe isin. Nyak lôn kujak éh sai ka kaduek sinoe hana treb sireujeum aku nomi. Ha, hana treb lôn sijeuem teuka kujak éh. Nomi dalam bahasa Gayo mak, jak éh dalam bahasa Aceh. Nyan nomi asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Nomi. Geuboh nan nomi lam bahasa Gayo. Maka hanjeuet sagai-sagai tacaci bahasa, le that bahasa-bahasa Aceh dan bahasa Gayo bahasa lam Al-Quran. Maka geutanyoe nyoe tapeugah haba bahasa, beubeutôi-beutôi bahasa droe teuh. Pakon geuboh gampông geutanyoe Lam Reunong? Lam Reunong nyan reunong mak, geuseumike sinoe, geupeuputôh pike, geuseumike keurajeuen bak sinan. Nyan bumoe maka hanjeuet taubah-ubah. Jadi geupeugah lam kitab Jannah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang jijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureueng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan dum le fahla, tapeugöt peurhiasan, tatarek tenda, tato kurusi bak duek jamé, neubeudôh droe jak duek ateueh tika nyan geubri fahla lé Allah malam nyoe, saban lagée neujak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dum nan le fahla jak deungoe memperingati Maulid. Teutapi lé imam peungarang na geukheun cit lé imam peungarang. Makna imam peungarang nyang karang kitab kunéng. Kata-kata imam peungarang rab siteungoh hadih nyan. "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan kata-kata imam peungarang. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Sakra kon kareuna beu-o bak jak beuet keunoe meunasah ataupun bak dayah, leupah le jeuet ulama. Beu-o bak jak beuet, beu-o yah ma, ya intat aneuk bak dayah. Maka seandai kata mak aneuk manyak nyan ngon yah nyan geupeto taneuk ya intat bak dayah, leupah jai ulama di Aceh. Kalau tidak karena sungguh banyak orang alim. Pakon di gata hana tajak seumayang Jumat? Bak droeneuh kupeugah apa? Meunyoe diteumeung lé Daud lôn maté kuipoh, péng jih 30 juta janji baroe. Teujalok ku jih na ijak bak meuseujid maka hana kuseumayang Jumat kareuna na utang. Pakon di droeneuh hana neujak bak ureuëng meuninggai baroe? Lam rombongan nyan na musoh kée sidroe gata. Ban lheueh mupake meuteungoh jih roh jih lam kawan nyan ka ku hana kujak kée. Kareuna na musoh lam kawan nyan. Meunan cit droeneuh ka neuduek mayueb tenda nyoe jak deungoe dakwah. 3 jeuem neuduek neudeungoe dakwah, mungken kadang-kadang na nyang hana neuteupeue meusikrek, kareuna na beuban. Nah, na beuban. Até woe bak dakwah teumanyong, "Di gata mak Senca na tajak bak dakwah?" "Ho hana, cuda likot kuduek yue tenda sidroe bulan teupot, lheueh mugreb kana kée duek yue tenda, abéh dakwah kuwoe." Man padub krek na teuingat teuh. Meusikrek cuda meutuwah tan teuingat nyoe patéh bak kujak yakin trok keunan tahe gameueng kuduek sidroe keuteungku peugah bak kudeungoe na kuduek peuet dan pakon. Bak gata jeuet kupeugah teuh susah ka sigoe minggu. Nyang tinong linto jak mai kheun mantong ka lheueh buleuen hana trok-trok lé. Dum ka trok linto laén keuneuk jok peugok manjeuet linto nyan hana trok ilée. Keuneuk jak kuputôh ikée peuteukah hana trok laén, han kuputôh, kutakot trok laén. Nyan keuh susah, keuneuk duek pakat di Abu Aneumé ka lhée malam hana ka geubeurangkat Banda Aceh, HP-HP kée ka geumé di Meusampri nyan hana geuwoe lé peue ka. Nyan keuh kuduek teumalam meuh ku gata susah, kudak kudeungoe dakwah, hana teuingat ku. Nyan na beuban mak. Nah, na beuban. Mudah-mudahan malam nyoe bék na beuban-beuban nyan neudeungoe dakwah beubeutôi-beutôi mak. Kareuna jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh. Meunyoe tukang gohlom teuntée utôh, meunyoe utôh kana tukang-tukang. Neujak deungoe dakwah, beuhabéh-habéh neudeungoe dakwah bék salah peugah bak gob. Kareuna meunoe mak jeuet lôn peugah udeb geutanyoe nyoe na lhée macam beuban. Nyang peurtama ureuëng na lhée macam ureuëng mak. Nyang peurtama waras tapi hana normal. Nyang keudua normal tapi hana waras. Nyang keulhée waras dan normal, nyang keupeuet hana waras dan hana normal. Peuet macam manusia nyan. Maka droe ka trok keunoe ék saboh na neupakée waras hana normal. Waras hana normal hai mak kon ureuëng pungo. Normal hana waras keumasukan tamong jén. Waras dan normal ulama, waras dan normal sampai tuha keu normal ulama. Hana waras dan hana normal ulôn peugah bunoe ureuëng pungo. Jadi nyang cukup bahaya hai mak normal tapi hana waras. Nah, waras tapi hana normal. Toh waras normal. Ulôn tuan bak siuroe mak jak keumeuntan dakwah di Tringgadeng, watée dakwah Teungku Ahmad Tiwi, jameun ulôn tuan tukang keumeuntan Jalan Peurade. Kana jameun kon keumeuntan dakwah, cara keumeuntan sampai lagée jinoe cit. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Desa Sagoe kami adakan dakwah memperingati Maulid. Neujak beramai-ramai. Nyang dakwah Teungku Ahmad Tiwi di Aceh Timu Idi, nyang beuet Yusuf Amin, nanti malam Desa Sagoe pih keumeuntan dakwah. Geukheun lé supir, "Aziz, kaseb kah peugah haba, hawa keuneuk peugah haba bak mi, kabi mi bak droe, keuneuk peugah haba lé droe." Hawa keu supir moto, po moto keuneuk keumeuntan lagée nyang bak dakwah, bak mi. Hantom peugah haba bak mi. Rupanya supir moto nyan hai mak na beuban, hana geumé surat moto, SIM tuwoe geucok, surat tuwoe geucok, hana langkeh, na beuban teuraga peugah haba nyan. Meupikeran sidroe, peugah haba, peugah haba, kunjungilah beramai-ramai. Teungoh mangat geupeugah haba bak Jalan Peurade, meudeuh lalu lintas bak teungoh jalan idong. Ban deuh lalu lintas hai mak, tanpa sadar gobnyan, roh geucarok lalu lintas tuwoe geupeusemeng sampai. Jak lét ma lôn dah sép, peue jak dong po lé ka maté keu sapeue surat hana keumé nyan, ibu nyan dong kon buet alah pokok lhée dong. Ka maté sapeue surat dan keumé keu, geumeupép-pép bak mi. Ontok moto keumeuntan dakwah keunan bak Jalan Peurade, stop, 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 stop. Toh surat. Pane surat pak keumé keumeuntan dakwah, masalah kah keumeuntan hana kutham ikée. Nyang ka teunak kée bak mi bunoe pakon. Rupanya watée geuteunak lalu lintas deungon hana sadar gobnyan, hana geupeusé mi, malam nyoe ka geupeusé mi. Hana geupeusé mi tuwoe na beuban lam ulée, beuban hana surat nyan. Ka keuh icok moto-moto lalu lintas kamoe ploh mi-mi wong dapat meusagoe. Meunan cit lôn ka trok keunoe ma, neujak bak deungoe dakwah, bèk gohlom lhèe neuwoe sigohlom deungoe abéh dakwah nyan neuteu'oh peugah bak gob. Bèk lagèe neuman Cut Incah gampông lôn mat teuingat keu jameun sidroe watèe lôn tuan di jinoe geujak trok èk lam uteuen. Sidroe ureueng inong geujak trok èk lam uteuen. Dak trok èk jameun jinoe hana saba. Jameun watèe ayah kamoe geupeugöt WC lam uteuen, geudeh dari rumoh taplueng lam uteuen jak trok èk padahai bak keumiti buet nan bagam. Jinoe lawét jameun ka canggih dari uteuen taplueng rumoh tak trok èk. Di ureueng inong teungoh seumula di blang geuplueng keucawa-keucawi geutanyoe deungon, "Hai, peue gata taplueng lé ngon peue-sapeue? Alah, cupo lhèe goe kai putéh pruet, peue patéh moh tajak peue jak woe u rumoh siat." Peubuet, "Peue jak trok èk u rumoh, jak trok èk di teuh." Nyan dum suci rumoh. Nèk geutanyoe dari rumoh geuplueng lam uteuen jak trok èk. Na sidroe ma Cut Incah gampông lôn tuan ma. Bèk beungèh-beungèh lôn peugah keu ureueng inong mak bacut, beucontoh. Geutrok èk lam uteuen padub bak takée yue bak u. Cukôp keuseunangan teuh keu nyak trok èk lam uteuen, mata keudeh u cok u, takalon tupèe geubrok cok u keudroe teuh. Teungoh mangat geutrok èk ma Cut Incah, rupanya hai mak iteubiet ceurapée saboh reukée, rrrr, teubiet ceurapée, plueng keudeh preuek teukeujot geuh, geubon pingan blang geuplueng geuwoe keudeh rumoh. Meureumpok ngon ma Cut Beusa, "Hai peue gata taplueng lagèe na ureueng lé teuh?" "Alah, cupo meutuwah ka tuha, kuari gohlom peureunah kutrok èk teubiet ceurapée." Astagfirullahalazim, mikée peue lom kudeungoe nyoe, baru kudeungoe. Adak meudeh ma Cut Beusa kon geutanyong ho rot teubiet. Ho rot teubiet ceurapée kon geutanyong, hana geutanyong. Gak peugah nibak gob, barosa keujadian aneh teuh si Incah gampông lôn, saudara lôn, itrok èk teubiet ceurapée. Oh, ku pakilat punggong jih. I ma Cut Incah itrok èk teubiet ceurapée, kon rot punggong rot ku bagus. Nah, nyan keuh jih nyoe tadeungoe haba mak beuabéh-abéh bèk salah peugah. Nah, kareuna tanyoe hana salah, meunyoe salah tapeugah binasa iman na peuet macam. Sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu. Nyan binasa iman. Yang kedua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Nyan binasa iman. Yang keulhèe, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu. Yang keulhèe. Yang keupeuet, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan geubunan hai mak binasa iman. Binasa iman geubunan ureueng peukha. Iteupeue sabu-sabu minuman gelek hareuem, disom-som dipeubuet cit. Meujudi hareuem, meuzina hareuem, tapi disom-som dipeubuet cit. Nyan geubunan hai mak ureueng peukha. Ureueng peukha bèk tatakheun binasa iman, tuboh-tuboh geubinasa. Keujadian di Bireuen mak ulôn tuan thôn 72, ulôn tuan thôn meucok di Bireuen. Na sidroe mubée eungkôt jamé eungkôt Meulôh keudeh u Takengon poh 5 beungoh beutrok eungkôt Meulôh u Takengon. Kareuna nanggroe Takengon nanggroe sijuek, lé mubée eungkôt nyan pakèk jakét. Pakèk jakét kulét kan bèk tamong angén bak badan. Seudangkan jakét dicop di tukang jahét resleting keunoe rot keue. Mandum bajèe resleting rot keue, kancéng rot keue. Lé mubée eungkôt nyan hai mak hana dipakèk jakét nyan resleting rot keue, dibalik pakèk. Resleting jakét diboh keunoe bak rueng, rueng jakét diboh keunoe keue, bèk keunong angén jalan Takengon. Ôn trok bak patok 37 poh 2 malam dikoh jalan lé bui pam meusumpom mubée pangsan. Eungkôt Meulôh meuseupreuek di jalan, meugob meunan rhot mubée di jalan. Geubeudôh ureueng na dua droe lam jidong luwa lhèe geuteumubang geuteungoh meujalan geucét kèh. Ôn ban geucét kèh, "Astaghfirullahalazim, si meutuwah nyoe hana lé nyawöng ka meuninggai. Patôt meuninggai bak rubah eungkôt Meulôh meuseupreuek samu patéh-patéh. Ceunak jakét keunoe ateueh muka keudeh u yup. Nyoe meuputéh takue bak rubah." Sang geupike meuputéh takue, hana geuteupeue lé ureueng nyan jakét pakèk ceunak bak rueng. Watèe rubah meugom ceunak jakét keunoe ateueh muka ka keudeh u yup. Geuhôi ngon, tateungoh mak Daud that keunoe tabantu manyèt siat. Meunyoe malam nyoe hana tapeusaneut nyoe si meutuwah nyoe hanjeuet teumanoe manyèt lé singoh takalon. Ceunak jakét keunoe ateueh muka keudeh u yup bak rubah sang patéh-patéh meuputéh takue. Tahôi si Ibrahim keunoe siat. Digiduek lé si Ibrahim maka puta takue dikèe ruang gata. Teungku Ibrahim geuduek ateueh ureueng pangsan nyan geubeudôh Teungku Maé ngon Teungku Daud geumat bak ulèe krup geuputa. Ka paih ceunak jakét ngon boh idong, alhamdulillah nyoe ka mangat teumanoe manyèt teungoh ka lagèe sot lom. Trok sidroe trok ureueng geumè senter meugeulhôh dari ulèe phôn, dari ulèe phôn geulhôh trok kaki nyan hai apa. Muka ka keunoe ceunak jakét ka watèe pakon ujong gaki u yup. Ujong gaki mantong keudeh. Nyan hana kuteukon. Peue hana neuteukon bak neuwéng takue bunoe abéh jih. Jih hana meuputéh takue apa. Nyan di balek pakai jaket. Karena jih dak mungken ikot teuka nanggroe sijuek. Crak jaket nyang hana keue. Ipasang lom jaket keunoe keue crak iboh likot. Watée mugom bunoe droeneuh kadang crak watée muka uyueb hana salah. Mantong teuntèe salah droe. Yak balek pakai jaket. Masalah ka tawen takue hana dosa nyoe. Salah droe, wajar tawen takue ka salah, uji buet salah buet. Nyan kadang pakon geuwen takue karena salah pakai jaket. Itanyoe meunyoe salah ngon Allah, sinoe geuwen takue cit uroe akhirat singoh. Maka mudah-mudahan droe beujeuet keu ureueng iman kepada Allah, bèk jeuet ureueng binasa iman. Geutanyoe nyang meuiman kepada Allah, yang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Nyoe tauhid meujampu ngon bahasa mantek. Tauhid meujampu ngon bahasa mantek. Geutanyoe wajéb tameuiman kepada Allah yang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Nabi geutanyoe mak gohlom lahé hana tatupat lom. Nama gobnyan ka na u donya nyoe. Pat na watée meunikah Adam dengan Hawa, mas kawén seulaweuet keu Nabi. Nabi Muhammad gohlom na. Nabi Allah Nuh alaihissalam geupeugét bitra, han geuteurimong bitra Nabi Nuh, dan Allah gohlom jeuet peugrak. Apabila hana geuseubut nama lima orang nama, enam orang nama. Yang pertama Allah, yang kedua Muhammad, yang kelhèe sahabat peuet, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, bak sungka peurahô Nabi Allah Nuh alaihissalam, lôn tuan baca lam kitab Sejarah Anbiya-Anbiya. Nyan peuet droe sahabat Nabi dan Nabi ka na bak bitra Nabi Nuh. Sedangkan Nabi Muhammad gohlom na, nama ka na ateueh donya nyoe. Geupeugah lé ulama ahli mantek, Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan tauhid hai nyak meudampu ngon bahasa mantek. Beujeuet na neudayah bahasa nyan, bak tapeugah haba nyan talawan gob. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Sampai geupeugah lam kitab nyan na, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, sedangkan bak teumpat nyan geupeugah bah lahé Nabi, sungguh ureueng ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga, dum na le pahala memperingati Maulid. Tetapi jinoe hai mak nyang cukup ceulaka dipeuhareuem memperingati Maulid. Pakon? Karena mubazir. Mubazir muphom mak roh watée hana meunasah, mubazir. Ilôn watée Maulid lôn meudoa beuleu aneuk miet pajoh bu lam meunasah nyak le roh bu. Pakon nyak le roh bu, meulikot aneuk miet woe dipajoh khanduri Maulid, geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé dua geupeutamong peunyampôh lam meunasah. Geuron, geuron, geuron bu nyang geupeusapat, boh reuteuk teuco, boh keuntang sama lado, boh iték teuleubôh mantong meusilik-silik asoe bak saru, tileueng manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleueng, geupeusapat bu putéh ngon bu kuneng, Teungku Maé ngon Teungku Daud dua geuboh lam pang kréh keudroe. Geucok geupuwoe keudéh rumoh, trok keudéh rumoh geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték siraya pajoh bu, di meusang-sang sari-sari iték. I manok ideungoe keu laén that lagée uroe nyoe. Hantom beureukan trok bak boh droe teuh geubi keu droe teuh lom. Teuleueng-teuleueng droe teuh geubi keu droe, teupeu bala lé uroe nyoe hantom beureukan, bu putéh na, bu kuneng na. Ikheun lé manok meuleuet hai keu hai, kheun manok. Trok bak iték rahmat, nyang mubazir horot apa? Hana mubazir. Tapi keu binatang-binatang, keu manok-manok nyang mubazir horot. Bak lôn tuan meunasah sagoe, mak, mie 3 uroe 3 malam na iwoe-woe lam meunasah. Ilôn pih kujak meunasah mie bulée ticak mie agam saboh. Ban kujak meunasah ka teuduek mie bak atah meunasah, rupanya teuleueng keu jeuet na iwoe-woe rumoh. Uroe keupeuet meutrok asèe, dimeukat asèe lam lampôh meunasah, subhanallah, beungèh keu mie. Ikheun bak mie, "Nyoe binoe buet hana kapeugah haba sikrek khauri, peue khauri lé uroe nyoe?" Itu'on mie, "Meulot asèe hai. Di asèe nyan meulot lam phom dong. Trok bak asèe Rahman, nyang badir horor apa? Hana badir." Leubeh-leubeh lom tanyoe di Aceh nyoe wajéb memperingati Maulid. Hana tabri Maulid, beungèh ulama-ulama jameun, beungèh Rasulullah keu tanyoe. Karena tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Nyan kuburan Maulana Malik Ibrahim di Mugo Rayeuk Meulaboh, jalan Glumpang tajak keudéh Meulaboh, di sinan na saboh gampông Mugo Rayeuk, di sinan kuburan Maulana Malik Ibrahim. Nyoe tadong mak Ali bin Abi Thalib, nyoe tujoh boh keuturonan. Antara ureuëng Aceh ngon Ali bin Abi Thalib tujoh boh keuturonan, maka wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sampéng Mugo Rayeuk hai mak na gampông saboh geuboh nan Kawai 16. Ya, Kawai 16. Lôn tanyong bak sidroe ureuëng tuha 90 thon umu geuduek sampéng lôn tuan di ateueh kasô, peundamping lôn tuan. Rupanya tokoh masyarakat sinan, peutuha sinan, "Abu, pakon geuboh nan Kawai 16?" 16 droe ureuëng teungku watée tatak han ipajoh lé parang, tatôb ngon rincong han lut, tatimbak han ipajoh lé aneuk udeb. Geukawai Teungku Umar 16 droe ureuëng. Berarti Kawai 16, peungawal Teungku Umar Johan Pahlawan 16 droe. Óh tatak han lut geuboh nan gampông Kawai 16. Nyang keujeuet di Aceh nyoe, peue saja nyang geupeugah kana dasar jameun, mak, dasar jameun. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, hanya geuboh nan milad, nyan bahasa Arab. Memperingati wafatnya ulama-ulama Aceh geuboh nan haul, bahasa Arab. Memperingati lahé Nabi geuboh nan maulid, nyan dalam bahasa Arab. Memperingati bék tuwoe teuh. Ya, lagée ureuëng tuha jameun geupeugét peringatan bak teungoh tuwoe geuboh nan bahasa, geuboh nan permainan bék tuwoe bahasa, geuboh nan meupét-pét camci bibit pemilu pemilit tampok di musoh lé bu jak pét. Pakon peunoh namiet meunan, camci bibit pemilu pemilit kana ta ta dua boh titik, pemilu pemilit pemilihan umum, pemilit pemilihan umum. Tampok di musoh ureuëng rayeuk jeuet peugah haba, geuchik, mukim, camat, bupati, gubernur, menteri, presiden, kadus gampông, tuha peuet, nyan tampok lam gampông geuboh nan tampok di musoh. Ureuëng rayeuk nyang jeuet peugah haba, nyang laén han jeuet peugah haba. Ho tajak lheueh bu jak pét geutanyoe jak éh darurat militer. Geupeurunoe lôn jameun, meupét-pét tueng jameun, camci bibit pemilu pemilit tampok musoh lheueh bu jak pét, bék gadôh seujarah. Aneuk geupeurunoe bak namiet lom mak, nyan kutijeuet kheun dikeue droeneuh lhée krek nyang keuneuk lheueh neukheun di droeneuh, hana kutijeuet peutrok. Na sidroe ureuëng ikat keubeue lam poso. Ie tan soe bri naleueng tan soe koh. Ban putôh taloe idong geusambong teuk, nyan kutijeuet kheun nyan. Neukheun di droe siat. Nyan geuhon that-that makna. Na sidroe ureuëng ikat keubeue lam poso, ureuëng GAM baroesa peujuangan keudéh glé-glé lam poso mak. Ureuëng GAM baroesa geuék glé ikot peujuangan Aceh nanggroe Aceh, geuboh na ureuëng ikat keubeue lam poso, lam poso glé. Ie tan soe bri naleueng tan soe koh, teuantat bu, teuantat rukok, teuantat makanan, keumah ma ditimbak teuntara mak. Putôh taloe idong hana hubungan mak ngon aneuk, iwoe aneuk teuh bak mak, neuk jak beurangkat, neuk barô bari jak teuntara rot keu rumoh meutuah, bék kapeugah-peugah bak gob lôn mak kah neuk beu abéh nyoe kapeugah. Ngon teutat-teutat kah ngon teupeue lôn mak kah lôn ka maté keuneuk timbak teuntara. Nyan putôh taloe idong mak. Geunazam bak aneuk miet pakon nyang keuneuk geuboh nan sikét kana beungéh geutat-that. Putôh taloe idong geusambong deungon hana kutijeuet kheun cit. Nyang keu seubab mak geupeugah memperingati kelahiran Rasulullah. Malah na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid Nabi Muhammad? Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam sigoe-goe? Nabi Adam kon nabi, pakon hana Maulid geuh nyan?" Malah lam seurati Aceh na karang lé Syekh Empu Mae dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Empu Mae. Syekh Empu Mae na nyan ureuëng Lhokseumawe. Syekh Lah Bangguna ureuëng Meududu. Syekh Lah Geunta ureuëng Lhokseumawe. Syekh Maun Kunyet ureuëng Padang Tiji bak geutanyoe. Syekh Din Yamaha ureuëng Padang Tiji. Alheuh nyan Nek Rachik Bireuen, Syekh Rachik ureuëng Bireuen, nyan seurati cukup teukeunal jameun, le that nazam-nazam. Tapi dalam seurati Aceh hemat na saboh bahasa nyang bahasa nyoe han jeuet takheun syirik, bahasa lam seurati Aceh saboh, bahkan nyan han jeuet takheun tapi geukheun lam seurati Aceh, nyan nyang cukup fatal mak. Yam e ka ilallah, yam ala e, nyan ratib kon, teupeu kon sama dengan syirik. Saban lagée ureuëng inong peuratéb aneuëk, la ilaha illallah, beumeutuwah aneuëk dara. Keupeue neujak tamah mak kuhai, kufur droen keupada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon la ilaha illallah jeuet keupeue neujak boh nan kuhai. Nyan bék lé lagée nyan mak, beuet jeuet pih tabeuet, hana jeuet tamah-tamah. Anggô-anggô nyan hana jeuet tamah. Bungéh, bungéh Nabi dan bungéh Allah Subhanahu wa Taala. La ilaha illallah beumeutuwah aneuëk dara mak, bék neujak tamah kuhai. La ilaha illallah laju. Lagée lam seurati Aceh, nyan ratib keu, teupeu keu padahai kata-kata ratib. Ya ma e ka ilallah, ya ma ala e. Astagfirullahalazim. Pih tapeuleuki Aceh nyoe bék jeuet keu kufur mi dan ayah. Maka geupeugah lé Syekh, geupeugah lam seurati Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad, hana geupeugah Maulid keu Nabi Adam? Nyan pih tajaweueb ngon ileumé manték. Di Aceh nyoe na boh kayée, hemat na padum macam boh kayée, watée geuneuk cok keu bijéh hana geupot-pot lé cumbak, geupeutuha sampoe ruek. Nah, geuboh nan ruek. Boh mé ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek. Boh piek ruek. Boh reuteuk ruek. Boh grok-grok ruek. Ha. Nyan mandum ruek-ruek, pakon di u ka geuboh nan uriek, hana keu ruek. Di u ka riek jih. Nyan laén boh pineung ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh reuteuk ruek, boh piek ruek, pakon di u geubalek nan uriek, hana keu ruek. Pakon? Hanjeuet geuboh nan nyan uruek. Leubeh awai geupoh uruek geuboh nan uruek ureuëng maté, leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugah memperingati Maulid hai mak. Lhée uroe lé wafeuet Nabi na mak, Saidina Abu Bakar gundah geugeuhôi aneuëk keu Aisyah. Aneuëk Saidina Abu Bakar peurumoh Rasulullah terakhir nyang paleng cantik adalah Aisyah. Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong bak gata? Peue, Ayah? Teuntang hai Nabi meutuwah. Yeh, dayah keupeue tanyong bak lôn, droe sahabat Nabi? Hana, leubeh gata teupeue, lôn kumeungon ngon Rasulullah watée kuseumayang mantong lam Masjidil Haram, lam Masjid Nabawi. Di gata taéh sejak Nabi poh 6 teupeu sampoe poh 6 beungoh le, kah teupeue nyan daripada ayah. Peue teuma ayah neuk tanyong bak lôn? Meunoe neuk kutanyong bak kah, Nabi ka wafeuet ka lhée uroe, gundah ku that-that. Na saban neuk ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah? Geupet geubeuet Aisyah, "Saban ayah, saban. Saban ayah, mudah-mudahan saban. Alhamdulillah. Na saban neuk seumayang lôn ngon seumayang Rasulullah?" "Saban ayah, saban. Hana beda ayah, saban that-that ayah." "Na sipeue ayah nyang hana saban?" "Peue teuma neuk?" "Geuseumayang sunat Nabi ayah. Sikureueng boh peurumoh nyang laén, lôn nyang jeulaih that kalon Aisyah. Watée lôn beudôh lôn poh 1 malam Nabi teungoh geuseumayang, lôn beudôh poh 2 Nabi teungoh geuseumayang, simalam beungoh geuseumayang, lheueh geujamin syeuruga lé Allah. Hana geupiôh-piôh geuseumayang sampoe beungkak gaki ayah, nyan nyang hana saban." "Lôn patéh neuk, lôn na kukalon. Na neuk nyang hana saban buet Rasulullah ngon buet lôn?" Geupet geubeuet Aisyah. "Na ayah, tapi brat that-that bak kujaweueb ayah. Hana soe kalon laén meusidroe keucuali lôn Aisyah. Jeumeulah peurumoh Nabi sikureueng droe, Lôn nyang na geumé Rasulullah bak keujadian nyan. Peue teuma nyoe? Watèe lôn boh bu seupôt Rasulullah, walaupun bu nyang hana breueh di that-that na ayah, teutap geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam geusong jak mé kota Madinah. Lalu kiat toko kota Madinah na sidroe Yahudi inong buta cukôp tuha ka geujak seuleueng bu lé Rasulullah. Hana kutijak peugah sapat ayah, kareuna nyan Yahudi. Andai kata geuseuleueng bu keu ureueng Islam, kutijak peugah nyoe keu kafé geujak seuleueng bu di Rasulullah. Tiep seupôt geujak seuleueng bu geumé lôn-lôn. Oh, ma. Jadi Rasulullah neuk ka meuninggai nyan Yahudi nyang ka deuk, ka deuk ayah. Jeuet neuk peugantoe seuleueng lé lôn, jeuet ayah, bèk neupeugah sapat beuh, jak ayah. Ka deuk nèk nyan tuha that cukôp sayang ka. Eunteuk seupôt mak Saidina Abu Bakar geucok contoh bak Rasulullah geuceurita lé Aisyah aneuk. Lheueh geuboh bu seupôt di peurumoh Saidina Abu Bakar, geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam ôn geurusong. Geujak mé keudéh kota Madinah. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lam toko, lam lungkét toko kota Madinah. Ulôn tuan mak hana trép di Madinah, 3 uroe 3 malam lôn tuan rawan-rawan kota Madinah, 4 uroe 4 malam lôn tuan di kota Mekah. Lôn tuan jak na padub thôn ka likot. Watèe lôn kalon lungkét toko kota Madinah, seurasa-rasa nyoe inan keujadian 'oh lôn baca lam riwayat. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lé Abu Bakar, meurumpok mak sidroe nèk tuha, cukôp tuha nèk inong nyan, leubeh 90 thôn ka umu, geuduek geuhah babah, hana soe seuleueng-seuleueng bu, ka 3 uroe kareuna Nabi ka wafeuet hana teupeue. Geujak sang Abu Bakar nyan that. Geucukéh bak mieng geutés, ban geucukéh, geuhah babah bagah-bagah hai mak nyan. Geucok bu saboh 'an di Saidina Abu Bakar geuseuleueng lam babah nèk nyan. Watèe geuseuleueng meulambat bak geumamah, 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 geumamah. Sira geumamah, geupeunyum, geupeunyum, kadang nyang buta teuh. Geupeunyum. Geucok saboh 'an teuk Abu Bakar geuseuleueng lam babah, geumamah, geumamah, geupeunyum, geupeunyum. Watèe geucok keu lhèe boh 'an Abu Bakar, iteubiet narit lam babah nèk nyan mak sikrék, "Ho, kaseb, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Gasa that jaroe kah, cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon." Edna mak jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Halô that jaroe awak seuleueng bu keu lôn barokon. Ka 3 uroe hana jak-jak lé, lheueh hana teuingat lé, keu lôn lheueh sakét lheueh peuet, meutuwah nyan hana jak-jak lé. Edna mak beda halô, neuci-cerita saban lôn, lôn keuneuk deungoe, edna halô nyang seuleueng bu barokon. Nyang seuleueng bu barokon keu lôn na, watèe trok keunoe cukéh bak mieng lôn peulan-peulan, leupie that-that jaroe lagèe ulôn bu, leupie jaroe pih. Hantom peurasa jaroe laén leupie lagèe jaroe jih. Oh. Alèh ban trok keunoe dipeujép ié keu lôn lhèe boh sendok, mangat that-that ié nyan peujép ngon sendok, peujép lam babah lôn. Bu watèe seuleueng lam babah lôn ka jeuet digiléng lagèe tupoh halôh that-that bu digiléng, iseuleueng lam babah lôn mangat that bu pajoh, teungeut peugöt lôn-lôn seuhat, kuék kuat duek keunoe kuat mita seudeukah. Ka 3 uroe hana jak-jak lé si meutuwah nyan, lheueh hana teuingat ilé keu lôn lheueh ho ka ijak. Nyang seuleueng bu keudroe na mak barokon 3 uroe hana lé. Ka meuninggai mak geuwoe bak Allah. Ka meuninggai. Meuninggai. Soe jih? Muhammad. Muhammad. Hana laén Muhammad keucuali aneuk Abdullah. Nyoe, nyoe. Nyoe teucok Abdul Muthalib, nyoe. Jih tiep malam kuteunak dikée. Asai gohlom teungeut kuteunak simalam beungoh jih. Jih hana kuseunangi lôn ibadat agama nèk-nèk moyang jih nyang seudong dum keulok. Nyoe. Watèe kubeudôh éh beungoh gohlom kurang muka kucarôt jih ilèe. Nyoe nyan. Masalah droeneuh carôt mak hom lôn hana kukalon. Pokok jih nyang ka geuwoe bak Allah. Abu Bakar, hana teujalak peue Muhammad nyang seuleueng bu keu lôn. Sunggoh that-that göt akai Muhammad nyan Abu Bakar. Hana teujalak, soe na pakri teupeue nibak gata jih ka meuninggai. Muhammad aneuk meulintèe lôn dan sahabat lôn. Beliau ayah mertua keu lôn. Soe nan gata? Lôn Abu Bakar. Gata nyang geukheun Abu Bakar Siddiq? Nyoe mak, maka lôn teupeue nyang meuninggai. Krieb geuklik Yahudi nyan. Abu Bakar hana teujalak peue Muhammad nyan göt that-that akai. Tateurimong lôn, lôn tamong Islam sajan gata, umu lôn hana trép lé lôn ka maté. Tateurimong lôn demi akhlak Muhammad göt that-that. Tateurimong lôn. Siap mak lôn teurimong droe. Lam jangka singkat nyan mak nèk tuha nyan geumucab dua kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan dum budi peukeuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gèt that mak eu. Maka tapeugèt memperingati Maulid, pakon tapeugah bak aneuk miet jinoe manyai teupeue memperingati Maulid. Tapi Maulid nyoe mak hana geupeuhareuem lam agama dan hana geupeuwajéb, sama dengan wajéb daripada tapeugah memperingati ulang-ulang tahun nyang laén. Tapeugadôh ulang tahun taru, tahun baru Islam, trok tahun Islam baru keunoe wajéb mi dan ayah. Tapi droeneuh peugah khanduri Maulid nyoe mak beubeutôi-beutôi ikhlas, beubeutôi-beutôi cara lagèe cara agama, bèk menyalahi huköm agama mak. Nyang peutama mak memperingati Maulid hana geupeuhareuem ureueng inong jak u meulasah uroe Maulid. Dan ureueng agam hana geupeuhareuem, ureueng inong ureueng agam hana geupeuhareuem jak meulasah. Teuma peuraturan mantong neujaga bèk salah. Bèk ureueng inong ureueng agam saboh tenda na, ureueng agam ureueng inong meusapat-sapat geumeuidang-idang, inong agam meupupok-pupok punggong. Lam tenda ina ureueng agam na ureueng agam pupok-pupok punggong, di peulimèe ka geujho punggong teuma ceuncang. Ata akai ureueng agam keunan nyang kuéh, bak beuet idang ka geujho leumo gata inong laén. Gata geurai polem nyoe ho na jho peurincut, hana peue-peue hai mak Maria hai. Ma tanyoe punggong saboh gampông hana rasa. Ada meusikai gampông rasa cit. Ha, hanjeuet lagèe nyan. Beumukleh-mukleh ureueng inong uroe Maulid. Nyang meunan geuridha dalam agama. Nyang keudua, hai mak, takhanduri Maulid beuikhlas, geutanyoe beutôi-beutôi ikhlas. Toh ikhlas neumupakat suami dan istri ban putôh rapat, geubeudôh ureueng agam geuwoe keudéh rumoh. Trok keudéh rumoh geukheun ureueng agam, "Nyan nyoe kuikot rapat, hai mak." Keuputosan keuchik jadeh Maulid uroe Sabtu nyoe peuceuramah Teungku Abdul Aziz Banda Aceh. Mandum tanyoe bak gata na pakat mak takhanduri Maulid. Walaupun droe hai mak teungoh ilham igoe neuh, tapi neujaweueb ngon ureueng agam beugèt-gèt, peugah hana pakat abui, tapi takhanduri thôn nyoe han ék, si inong neuh ka geunap 9 buleuen. Kadang-kadang hana sén waneuk lahé teucot, takhanduri kan yatim mantong lhèe droe rumoh, asai taniet khanduri Maulid kan jeuet yah neupakat beugèt-gèt. Adak hana ék neukhanduri, mak sakét até neukeulakoe bak meupakat keu Maulid beugèt neujaweueb. Bèk na hai mak hana ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, bèk takheun uroe akhirat, i donya kon bala lé Allah. Kadang-kadang lé meupakat uroe akhirat kiban cara mak na pakat khanduri Maulid thôn nyoe. Hai pikan, pikan hana pakat khanduri Maulid, ka tujoh rantang gob imè keunan rumoh kan kanyai hana khanduri Maulid. Igob ka jak jok khanduri nyoe, tanyoe hana tajok ka keumalèe teuh. Adak thôn kali na khanduri Maulid kan meuke teumanyong kujok meuneubayeue galom. Man thôn nyoe jeuet kubi teumanyong treuk, takhanduri Maulid nanti meusumpah sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khanduri Maulid. Pajoh Maulid gob mantong. Meunyoe hana ikhlas mak, i donya kon geubala lé Allah. Ka lheueh keujadian bak ulôn tuan hana peugah teupah thon, lôn lakèe meu'ah. Na sidroe ureueng inong ureueng geukheun bak lakoe, "Ho na bu, bu. Keuneuk peugah haba beu ngon droeneuh." Peue that tapeugah nyan? Bèk lé neumè-mè jamé keu lam rumoh beuh. Boh iték kèe 20 boh keuneuk peumaten tinggai 7 boh teuk habéh kubi-bi bu jamé droe. Tiep uroe trok jamé keu lam rumoh, han ék kupike. Hai boh peue teuma jamé jak keunoe keu hana kuundang. Kon masalah jak jamé hana kutam bèk na peutaba bu meukeue tan habéh boh iték keuneuk peumaten tinggai 7 boh teuk. Rupanya hai mak seupôt nyan, deungon teukeudi Allah trok jamé lom karab poh 5, karab poh 6 teupot. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Pane tawoe nyan, Arun?" "Pane ya, Pak, Pak teuteup leumo lhèe uroe hana woe-woe ka leumo gob mawah saboh hadeh ho ka jak leumo nyan lé ka icok lé pancuri. Man peue taseutôt keunoe pane leumo mainoe? Kon apa peue kana ka uroe karab meugreb kujak seumayang takeunoe badoe." "Oh, tatamong lam rumoh seumayang, tamong-tamong keudeh. Tajok mak nyang musala keu Arun seumayang siat." Leupah Teungku Arun jak seumayang geukheun lakoe peurumoh. Ho teuma, tatamah breueh luwa nyoe lampu tapeuduek bu sarong ngon jiôh thai woe ngon tapa lé ya teuka leumo. Alah hai po tadah beuh banyoe kupeugah mantong nyoe kubi mè-mè jamé ka beuh boh iték kèe lhèe boh teuk. Geucok boh iték lhèe boh teuk meugeureuboh teuk dapu mak tinggai boh iték tujoh, tujoh boh. Paih lheueh seumayang meugreb, jamé ka geuduek inan pluek maté lampu. Ban maté listrik geubeudôh aju peurumoh geujak aju binéh lakoe geumat bak klép pruet lakoe meuguéng. Ubé ék geuguéng. Sira geusah bak geupinyueng. Ka lheueh kupeugah bak droe kubi mè jamé lé rumoh peuet klo droe lhèe boh teuk lhèe boh iték kèe tujoh boh teuk. Dari 20 boh tujoh boh teuk berarti peuet klo droe. Geusah bak geupinyueng lakoe. Geubeudôh gak duek peuet lampu lom geude. Na hu lampu, ban hu lampu geukheun jamé. Ho na pa, peudakée di uma nyan Arun bèk tajak ilèe bukai peuet lima daun. Bèk lé apa. Neuniet ka lheueh kupajoh ka troh keu pang droe, jok that mantong kuah ruwéng tinggai beurangkat keu dua gampông baju. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh bak lakoe. Nyan na neurasa aku nyang beuklép pruet habéh sakét até. Ka lheueh kupeugah ngon kuimè jamé lôn ka habéh lôn boh iték kèe lhèe boh teuk tinggai boh iték tujoh. Nyan na neurasa aku nyang beuklép pruet, nyoe ubé ék sakét that até. Seupôt klép pruet tawé. Hai janyoe kuputéh bak klép pruet hana neuthèe. Hana. Man na taweng na. Kon keu lé pruet kèe taweng. Siharôm taweng lé pruet nyoe. Patôt keu siharôm nyoe ilakèe woe hai teuh peujeuet bu lé. Man kon droeneuh duek inan kon bunoe watèe maté lam pui tuka teumpat duek, kuduek lôn keudeh duek siharôm keunan nyan taweng keu lé pruet, siharôm rupanya roh geuweng keu lé pruet jamé. Geuneuk weng keu lé pruet lakoe geuh, roh geuweng keu lé pruet jamé. Bahkan geubi musibah lé Allah, karena hana, kayaknya hana ikhlas bak khauri ma. Di donya kon geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet setiap takhauri hemat dia buat ikhlas tu. Memperingati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn peutrét kaset ma biôh karena sayang aneuk-aneuk miet han teuoh lé cara lahé Nabi. Lahé Nabi hemat bak malam Senin 12 Rabiul Awal ketika suboh. Geuboh nan thon gajah. Pakon geuboh nan thon gajah, thon gajah, thon teuntra Abrahah jak seurang Ka'bah. Pakon jak seurang Ka'bah lé Abrahah, peue salah kadang na ureuëng tanyong, beujeuet neujaweueb. Karena lé Abrahah ceumuru keu Ka'bah Baitullah, ipeugét Ka'bah droe saboh. Ipeugét Ka'bah droe lé Abrahah leubeh lagak daripada Ka'bah nyang geupeugét lé Allah. Karena bak Ka'bah Abrahah hana soe jak seumah, keunan hana soe ibadat, beungéh. Beungéh keu Ka'bah geupeugét lé Allah, Ka'bah jih peugét hana soe jak seumah, hana soe jak mengunjung, beungéh. Nyan karab lahé di Aceh. Nyoe ka cit ka ijroe tanoh-tanoh, dukung hana iboh nan lom, ipeugét meuseujid awaknyan. Dalam rencana keu reuloh meuseujid geutanyoe nyang kana beuhati-hati di sejarah nyan. Pakai seurang Ka'bah, karena ceumuru Ka'bah geupeugét lé Allah, le that-that ureuëng nyang mengunjung, hana soe nyang mengunjung bak Ka'bah awaknyan peugét. Nyan di Aceh ka lahé singoh tanoh ka lheueh bloe dum nyan. Nan mantong nan ureuëng Aceh, gohlom nan Yahudi nyan. Kadang na, ipidie kana. Nyang neupeugét Ka'bah awaknyan, neupeugét meuseujid awaknyan. Ipeugét di meuseujid awaknyan teuh, hareuem meuseulaweuet, hareuem zikir maulud, hareuem kunut, hareuem meudoa, hareuem nyoe, hareuem jéh. Ipeugét nyan keuneuk poh meuseujid Ahlussunnah. Nyan beuna teupeu. Maka bak malam nyan mak lahé Nabi, malam tahun gajah. Uroe Minggu malam Senin dalam keadaan sepi, mak, sepi that-that. Suboh Senin. Dalam malam nyan Abdul Muthalib gundah, gundah. Pakon gundah, itamong SMS bak HP Abdul Muthalib, Ka'bah Baitullah akan ijak seurang lé teuntra Abrahah. Gundah Abdul Muthalib. Kukeubah Aminah, Aminah karab meulahirkan ka keunan 9 buleuen. Tapi han kukeubah Aminah paki Ka'bah meunyoe seurang lé Abrahah. Jadi meunyoe meunan Aminah lôn seurah bak Allah dan lôn lakée bantu bak Lahab siat. Geubeudôh Abdul Muthalib mak bak malam nyang keutika rab suboh, geujak bak rumoh Abu Lahab. Geujak hôi Abu Lahab deungon gét teungeut puasa malam. Lahab, oh Lahab. Lahab, soe? Lôn, abu keuh. Oh yah, peubuet jak keunoe teungoh malam ka treun siat. Geutreun Abu Lahab. Tapi kon meunan nyang geuhôi beuh. Bék ka iman meunan. Abu Lahab nan asli Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abdul Uzza, Abdul Uzza, Abdul Uzza nyang geuhôi Abu Lahab. Nama asli Abu Lahab Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abu Jahai, Abu Hakam bin Hisham nan asli. Geubalek nan lé Nabi geuboh nan Abu Jahai, Abu Lahab geubalek nan lé Allah, karena beungéh Allah keu Abu Lahab. Geutreun Abu Lahab. Ka jak u rumoh siat. Peubuet, ka éh siat i rumoh hana, si Aminah sidroe malam nyoe ka geunak 9 buleuen, sang malam nyoe lahé aneuk Aminah. Sidroe nyoe hana neujak. Itamong SMS bak HP lôn nyoe kon SMS mak beurita lagée SMS trok beurita. Itamong SMS bak HP kée nyoe Ka'bah Baitullah jak seurang lé teuntra Abrahah. Neujok nomor HP Abrahah keunoe keuneuk trok bak muka, kheun Abu Lahab. Meulatang saya macam-macam nyang kon-kon buet. Beungéh Abu Lahab. Kon bék kapeugah nyan, ka peulakée bantu malam nyoe siat ka jak bak rumoh, keudeh ka peungon Aminah kadang lahé aneuk Aminah ka peugah bak lôn bak Ka'bah, ilôn bak lôn lam Ka'bah malam nyoe. Ka keu Abu Lahab hai mak malam nyan, geupeurangkat bak Ka'bah, peuteulah geutamong lam Ka'bah Baitullah, geuduek bak teungoh-teungoh Ka'bah. Lé Abu Lahab geukheun bak Suwaibah Al-Aslamiyah, lam miet geuh, "Suwaibah, na kateupeue geujak Abu keunoe?" "Hana, Abu." "Aminah karab meulahirkan, Abu gak keumiet Ka'bah. Ilôn nyang kujak lôn keudeh bak Aminah meulahé, peue teuma keuneuk peugah jeuet keu bidan meurangkèe. Kèe gata geudeungoe kujak éh lôn, kuda bola gak éh lôn, ngobrol deungon peukirimlah Suwaibah Al-Aslamiyah untuk jaga Aminah melahirkan. Geubeudôh Abu Muthalib mak, geutamong lam Ka'bah Baitullah geuduek tafakur. Malam nyan seurang Ka'bah Baitullah dan malam nyan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teungoh geuduek Abdul Muthalib malam-malam lam Ka'bah Baitullah. Lôn tuan trok tuan jak bak Ka'bah, lôn tuan teumé mat Ka'bah, nyan lôn tuan tamong dalam. Teungoh geuduek nyan deuh geudeungoe suara hantom pernah geudeungoe di sidroe manusia. Dan geulauna deungoe lé ureuëng-ureuëng laén kota Makkah dan Madinah. Lam sagoe Ka'bah iteubiet suara sikrek, gohlom lahé Quran donya nyoe nyan. Kata-kata peutama iteubiet lam sagoe Ka'bah Baitullah. Nyoe lôn peugah nyoe nyang muphom nibak keujadian lahé Nabi na saban lagée lahé geutanyoe? Hana. Peue teuma kata-kata lam sagoe Ka'bah, "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Kalon Abdul Muthalib pane babah iteubiet su nyan teungoh geucukéh-cukéh Abdul Muthalib sinan. Kai meusu bak sagoe lam likot. "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan saboh ayat Al-Quran geudeungoe lé Abdul Muthalib, Quran gohlom na u donya nyoe. Nyan ayat nyan geuyue iman bak aneuk-aneuk muda jeuet keu pageue tuboh. Jeuet keu pageue tuboh. Teungoh kalon bak sagoe jih lé Abdul Muthalib, iteubiet "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil", ka geudeungoe bak sagoe rot wie. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Geutanyoe Abdul Muthalib sagoe jih, "Ya Allah, peue teuma suara sagoe nyoe hana babah pat teubiet su, Quran gohlom na nyang ka itreun." Teungoh geucukéh-cukéh sagoe nyan, ka geudeungoe sagoe jih, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nyan hai nyan ayat Quran ditreun u donya nyoe tidak melalui Jibril, langsung lam Ka'bah Baitullah geudeungoe lé Abdul Muthalib malam lahé Nabi nyoe. Nyan pageue tuboh nyang cukup kong neujak lam prang han keunong aneuk udeh han di kafé amai. Nyan peuet boh ayat dalam Quran. Geupike lé Abu Thalib, "Ya Allah, ya Tuhanku, hantom pernah kudeungoe lagée peue malam nyoe bala, ya Allah." Geuteubiet Abu Thalib u luwa geuseurahkan geuduek, "Ya Allah, ya Tuhanku, Ka'bah Baitullah nyoe kon milék lôn, ya Allah, milék Droe. Lôn hana daya lôn peutheun Ka'bah nyoe, teuntra Abrahah keujam that-that. Tapi meunyoe Droe, ya Allah, neuyue runtoh, runtohlah malam nyoe. Lôn hana hak lôn peutheun Ka'bah nyoe milék Droe, ya Allah." Nyan geubunoe Abu Thalib malam Ka'bah. Geuteubiet Abu Thalib luwa ban geukalon apui nyang seumah lé awak Raja Persi mak ka abéh lé, na seumah lé awak nyan. Patong Lata dan Uzza ka abéh runtoh sigoe-goe, "Ya Allah, dan peue bala malam nyoe, ya Allah, laén that-that. Peue ka malam nyoe?" Rupanya nyan di rumoh Aminah mak ka trok tamu watée nyan, he droe. Nyan teungoh suasana Abdul Muthalib lam Ka'bah geudeungoe ayat nyan, di rumoh Aminah ka trok tamu mak lhée droe. Seulaén daripada Suwaibah Al-Aslamiyah na trok tamu lhée droe. Aminah hamil 9 buleuen keuneuk meulahirkan. Dan Aminah hana teurasa sakét mak. Aminah hana rayeuk pruet watée hamil. Aminah hana hawa macam-macam watée hamil mak, keu lagée nyoe taboh longai boh jok hawa teuh. Aminah hana. Nyang na geumeulumpoe tiep malam Aminah trok ambia-ambia geujak sah bak geupunyueng gobnyan. Ban trok tamu phon sidroe ureueng inong mak Asiah. "Assalamualaikum, wahai kekasih Allah." "Waalaikumsalam." "Soe droe?" "Aminah, lôn Asiah peurumoh Fir'aun, Aminah. Geupeurintah lé Allah geuyue jak bak gata, gata meulahirkan aneuk gata, Aminah, nyang lam kandungan gata Nabi akhé zaman, Aminah. Lôn teupeugah bidan geupeurintah lé Allah." "Ya Allah, Asiah peurumoh Fir'aun keu ka lheueh meuninggai, ka wafeuet geupoh lé Fir'aun. Na neuteu'oh mak geuseksa Asiah lé Fir'aun. Watée Fir'aun ka jiteupeue Asiah ka meuiman keupada Allah, geuseksa Asiah Fir'aun, han ék bék lé neukheun neukalon mak meuneudeungoe brat. Dipeutincu beusoe lagée suna u lé Fir'aun dua krek. Sikrek dipéh sinoe, sikrek dipéh rot noe. Sikrek teuk peugét dipéh ateueh ulée Asiah. Diseksa Asiah kareuna geuucab dua kalimah syahadat, tapi Asiah teutap teugun ibadat keupada Allah. Watée keuneuk habéh umu Asiah seumpat geuhôi Nabi Allah Musa alaihissalam nyang geujaga lé Asiah. Lewat Nabi Musa rot keu rumoh Asiah. "Musa, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh siat. Allah geuteurimong lôn lé awak bak Allah? Lôn meuiman keupada Allah, han lôn meuiman keupada lakoe lôn Fir'aun. Lôn sigoe sam treuk geuteurimong lé Allah, lôn keuneuk jaweueb bak Allah." Nabi Musa langsong geutanyong bak Tuhan, "Ya Allah, ma angkat lôn keuneuk jaweueb bak Droeneuh, teurimong." Siap Musa. Dendayang-dendayang pintoe syeuruga teubuka. Maka Nabi Muhammad, maka hai mak Asiah geuwoe bak Allah dalam keuadaan iman, iman keupada Allah Subhanahu wa Taala. Watée Nabi Isra Mi'raj langét mak geuteumeung kalon roh Asiah ngon tukang sihé Fir'aun. Yoh masa Mi'raj Nabi Muhammad deungon Jibrail sajan seureuta, dalam nuraka Nabi neukalon ureuëng meugantung bak cabeueng kurma. Dalam nuraka Nabi neukalon ureuëng meugantung bak cabeueng kurma. Oh, masa lam donya rayeuk that salah, po ma dan ayah dipeumeureuka, na lhée boh dosa rayeuk sileumpa, peusyarikan Allah mula peurtama, na lhée boh dosa rayeuk sileumpa, peusyarikan Allah mula peurtama. Teuma keudua dosa deungon mak dan ayah, bak ingat leumpa wahé syedara. Teuma nyang keulhée dosa ngon gurée nyang bri iéleumé langét ngon donya. Oh, beuingat-ingat, oh, neuk meutuwah, po ma dan ayah, bék tameureuka. Nabi geukalon mandum di Isra Mi'raj meurumpok ngon roh Asiah mak, lagée burung, lagée cicém kumbang, dua droe cicém kumbang, geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyang jak-jak sama-sama dikeue lôn Jibril lagak that-that warna?" Mak angkat Nabi Musa, "Wahai Muhammad, itulah Asiah dengan tukang sihé Fir'aun geumeuucap dua kalimah syahadat, geusambot gata Muhammad ketika gata Isra Mi'raj." Geuteumeung kalon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habéh umu Asiah. Habéh umu Asiah. Nyan ban cara geusiksa Asiah lé Fir'aun geuwoe bak Allah ka mudah-mudah bak geupeutahankan agama Islam. Alèh nyan trok lom sidroe jamé. "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Soe droe?" "Lôn Aminah geupeurintah lé Allah, Maryam mak Nabi Isa alaihissalam." "Oh, nyang yue khauri mulod mak Nabi Isa. Nyang yue khauri mulod Nabi Isa. Meunyoe tapeuhareuem khanduri mulod, beungéh Nabi Isa alaihissalam." Baca Al-Quran. "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku sesungguhnya diutus oleh Allah untuk menjadi nabi bagi kalian. Yang kedua, aku diutuskan oleh Allah untuk membenarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, Taurat dan Injil. Yang keulhèe, lôn geuutus Allah untuk membawa berita gembira kepada gata, yang bahwa setelah aku nanti akan lahir seorang rasul bernama Ahmad. Nyang keuh tigam bangai lewat nyoe na, dipeurara janggot lhèe boh eumpang, Quran hai tu'oh teujeumah. Dipeuhareuem mulod. Janggot lhèe boh eumpang hareuem mulod, hareuem seulaweuet. Quran hai tu'oh teujeumah. Yang bahwa lôn geuutus lé Allah keunoe untuk jak bawa berita gembira kepada gata. Gembira hai apa, hai peugöt mulod, meuseulaweuet, meukhanduri, tameuramé-ramé, tayah peudiom, nyan gembira geuboh nan. Yang bahwa óh lheueh hana lé lôn singoh lahé Nabi Muhammad di akhé jameun, nyan tapeugöt khanduri amanah Nabi Isa, hai bangai. Berita gembira ka lagèe nyoe, aneuk muda seumangat lam ujeuen dipeugöt peudiom, dimeutrön-trön péng, santuni yatim, nyan kan gembira. Maka baca Quran bèk tabaca, bèk terjemah, tafsir beuna penting that. Nabi Isa yue, mak gobnyan jak bak Aminah. "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Lôn geuutus lé Allah Maryam mak Nabi Isa alaihissalam. Geujak peumulia gata, Aminah, nyang bahwa ateueh lahé gata, aneuk gata treuk, lôn tukang seumanoe aneuk manyak." Oh, gét Maryam neuduek. Alèh nyan trok sidroe teuk, "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Nyan malam lahé Nabi, mak. Tamu terhormat ureueng inong, mak." Trok lhèe droe geupakai jubah putéh. "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Soe droe?" "Lôn Masyitah nyang jicroh lé Fir'aun. Lôn jicroh lé Fir'aun lam beulangong minyeuk. Lakoe-lakoe, aneuk-aneuk. Tapi geubri rahmat keu lôn lé Allah, bak wan bak lôn Aminah. Lôn intat bak lahé sinyak gata keunong-keunangan geumè lé Allah." Nyan lhèe droe ureueng nyan malam lahé Nabi trok tamu. Malam nyan keuh lahé Muhammad sallallahu alaihi wasallam keutika suboh. Alèh lahé Nabi mak dalam keuadaan teugom, meugom. Nyang na ureueng tok sidroe rumoh, Suwaibah Al-Aslamiyah. Seudeh that mak Nabi Muhammad lahé. Seudeh that-that mak Aminah. Hana mak tuan geupeurumoh Abdul Muthalib ka geuwoe bak Allah. Abdullah geumeukawen lam dusun ngon aneuk Wahab, bèk Aminah binti Wahab. 3 buleuen adat kota Makkah, cok dara barô puwoe bak rumoh mak tuan, adat kota Makkah. 3 malam jeuet éh bak rumoh dara barô, cok dara barô puwoe bak rumoh mak tuan. Mak tuan hana nyang na abu tuan. Abu tuan ka bak Ka'bah, ureueng inong nyang na sidroe lamiet. Maka Aminah mak seudeh that-that. Aminah gadis dusun, bicara sopan santun, berjalan pakai kerudung, calon Ummi Muhammadun. Aminah gadis dusun, bicara sopan santun, berjalan pakai kerudung, calon Ummi Muhammadun. Nyan mak Nabi Muhammad malam nyan lahé, Suwaibah. Tabeudôh Suwaibah tajak peugah bak abu lé sinyak ka lahé. Bak abu tapeugah sinyak ka lahé. Ibeudôh Suwaibah mak ijak bak rumoh Abu Lahab. "Abu, neubeudôh." "Peue, Bak?" "Aneuk keumuen droeneuh ka lahé, aneuk Aminah agam." Ceuet geugrôp u yup. Meuceuet geugrôp brat ban geudeungoe aneuk agam. Bangga geuh lahé aneuk agam. Sabab watèe nyan soe lahé aneuk inong wajéb tanom udeb-udeb, bangga Abu Lahab. Geucok miet-mat bak tangan, bak tangan geubi keumuen jom. "Pengumuman, beuka teupeue aneuk keumuen kèe aneuk Abdullah ka lahé agam, kèe ka kong lom, kèe ka kong lom. Hana peue kaci nyoe ka lahé aneuk keumuen agam." Rata simpang jroh Abu Lahab geujak. Geuwoe rumoh Suwaibah jak balek keudeh. "Kah mulai malam nyoe kupeumeurdeka, hana lé lamiet kah, beubaih beuh." Deungon kapeugah mak aneuk Abdullah lahé. Geupeumeurdeka lamiet mak Abu Lahab. Berarti peugöt Maulid Nabi hai mak kon geutanyoe, Abu Lahab phon peugöt memperingati Maulid lahé Nabi, geupeumeurdeka lamiet, nyan Maulid di Abu Lahab. Nyang keujeuet lam gampông nyoe na ureueng han geutem seumbahyang meusaboh rakaat, Maulid meuraya idang, bèk neukheun-kheun. Bèk neukheun-kheun. Ingatan meuseumbahyang dan peugah-peugah Maulid hana peue-peue. Ada hana seumbahyang, hana peue Maulid, peugah aju, apa ni, sama lagèe Abu Lahab macam. Ha, nyoe bèk sampai paléh nyan ngon Abu Lahab, hana seumbahyang dan Maulid dan. Ka hana seumbahyang, peugah Maulid, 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 sama lagèe Abu Lahab. Malam Senin gurong si Abu Lahab. Ha. Bangga Abu Lahab mak. Iwoe Suwaibah. Teukhém-khém Suwaibah. Peue teukhém-khém that Suwaibah? Geutanyong lé Aminah. Ilôn rahmat geubri lé Allah. Lôn hana lé lamiet. Lôn deungon lahé Muhammad. Lôn hana lé lamiet, meurdeka neubi lôn jaga Muhammad, teunya bah. Jeuet Suwaibah, alhamdulillah. Bèk lé bak Abu teuh ka peugah. Abu Lahab, kon Abu nyan keu peugah hai, kata. Maka jeuet ka meurdeka kah hana buku, alhamdulillah, gara-gara kah peugah bak Abu Lahab ka meurdeka kah. Bak Abu Abdul Muthalib, bak Ka'bah. Oh, keudeh ni ujak. Nyang keu Abu, bèk saban-saban Abu. Nyang Abu leupah lé Abu, inoe ka, hana peue-peue. Ka hék tu. Padahai meunoe mak. Nanggroe Aceh nyoe lhèe droe po. Nyoe kupeugah bak aneuk muda na teuingat. Lhèe droe po nanggroe Aceh meuleset daripada lhèe droe nyan, beurangkapeue peureté tapeudong Aceh hana beutôi lé. Po nanggroe Aceh, Tuanku Sultan. Alèh nyan Teuku Raja Ampon nyang tinggai di kabupaten. Nyang keulhèe Teungku nyan po nanggroe Aceh. Tuanku Sultan. Teuku Raja Ampon, Teungku Lhèe Balang. Nyang keulhèe Teungku, ulama tapi raja. Ulama tapi raja, geuboh nan Teungku. Setiap ku bak ujong nyan raja. Maka nyang cukup seudeh di jinoe mak, iteubiet lé woe kaméng ka iboh nan Teungku. Teungku hana teujeuet tingkat lôn malèe kheun Teungku. Meunyo ulama teuh Teungku. Nyang ulama Abon, Abah, Abana, Abati, Abu, Abi, Walid, Tu. Nyan ulama. Lé ureueng ramé-ramé nyan geupiléh ureueng teuhoreumat, sidroe geuboh nan Teungku. Nyan lhèe droe po nanggroe Aceh nyan. Beudang kapeue peureuté tapeudong di Aceh, peureuté u langèt jeuet, meunyoe kon daripada amanah nyan meuleset, maté ma daripada nanggroe mak hana maté. Hana tameu'ah ngon ulama ngon teungku bunoe. Jih teumpat geumusyawarah dua droe raja, nyoe keu bak teungku, geuboh nan teungku, setiap po nyan raja. Raja. Nyan kafarah-kafarah nyang ka gadôh di Aceh nyoe mak eu, leubeh-leubeh di Indonesia nyoe kai peusaban buku ngon kitab, kai peusaban teungku ngon lempap tu. Buku ngon kitab ka dipeusaban, teungku ngon lempap kai peusaban, ka nanggroe cukup jroh. Salah kajak. Kuyue peugah bak Abdul Muthalib, "Abu lôn, kon bak Abu Lahab." Meuhana peue-peue jeuet sikap meurdehka kah, hana lé lamiet, alhamdulillah. Dibeudôh Suwaibah, dikeue bak Ka'bah, Baitullah. Abdul Muthalib teungoh kalang kabut, madôh kalon apui, kalon patong, kalon. Hai peue ka katrok kah lom, keunoe peue bala nyan? Abu, neujak woe watèe amanah nyan, peue? Tinyak ka lahé. Pajan jak nyoe? Padub lam Ka'bah, musoh. Suara na padub-padub macam, hana kutu'oh makna keu suara nyan. Nyan patong-patong beurhala ka anco mandum. Óh lheueh nyan apui nyang seumah lewat Persia ka abéh lé mandum. Malam nyoe lahé tukoh cocok keu ganyé that-that. Pakon watèe lahé aneuk Abdullah, aneuk Aminah lagèe nyang geubri lé Allah. Tapi watèe lahé Lahab nyan asèe muka seumalam beungoh muka asèe na peupré. Peue bala lé, beda that-that ngon lahé aneuk cucoe keunoe saboh. Lahé Lahab meuli-meuli muka asèe sampoe tuboh muka asèe. Tapi lahé Muhammad pakon sunyi that-that lagèe nyan keujadian. Geubeudôh Abu Thalib geuwoe keu rumoh. Barô siteungoh kilo keunoe trok bak rumoh mak, ka kumang-kumang ucok bak idong-idong Abu Thalib, bèe bawang, bèe wangi mak. Rik-rik, ya Allah, teungku peue bèe gata ganyé, teungku ya Allah. Geuwoe trok rumoh bang keunan teuco ka lahé, alhamdulillah. Aminah, pajan lahé sinyak? Jak nyoe Abu meulikot droen jak keudeh. Geutaksé lé Abu Thalib lahé sinyak watèe teubiet ayat jih bunoe lam Ka'bah, beutôi sang nyan lahé sinyak. Alèh nyan teuma geutanyong lom, "Man ija-ija kuto ho nyan?" "Hana ija kuto, Abu." "Hah? Hai ija-ija meudarah sorah, tiap tuwah-tuwah tubah nyoe, hana ija kuto, Abu, meusikrek sinyak hana meudarah." La haula wala, hana meudarah hana. Man bidan tho ka keuseudiaan pat i keudè, i keudè caleuek bidan incah watèe ka lheueh sinyak. Man tho bidan? Hana bidan Abu tamu, leupah droeneuh treun dari rumoh, ban hana trok neujak bak Ka'bah, ka trok jamèe lhèe droe Abu. Soe? Nyang peutama trok jamèe keunoe geubri saleuem keu lôn. Asiah peurumoh Fir'aun, "Assalamualaikum Aminah, lôn utosan Allah bidan watèe lahé sinyak gata." Gobnyan bidan ayah. Asiah peurumoh Fir'aun. Ék nyoe ada kon, ada kon Abu sinyak ka gleh. Man nyang peusuci manyak nyang teumanoe tho, Maryam, Maryam Isa. Man bèe dum masa nyan pajan ka seupeuet, tho seupeuet miata. Bèe nyan tageumè lima syitah nyan troh lé Fir'aun Abu ban lhèe beuliau nyan troh hadé keunoe ban lhèe ureueng nyan ka geuwoe bak Allah. Arwah gobnyan jak keunoe lahé sinyak. Oh ma, ya Tuhanku, ya Allah, ilôn baki keuneuk seudia bidan incah nyang lahé sinyak, bicara that-that, dak sakét-sakét ureueng ngon cinggo, jimat lé jikungke nyan bidan, oh ko. Tapi laén that bèe lahé sinyak darah hana. Watèe lahé Lahab sinaleh darah na puot-puot lé kèe pumèe keudéh meukutanong habéh-habéh darah. Alèh nyan bèe lahé Muhammad bèe wangi. Watèe lahé si Lahab nyan kupeugah bak kah meunan bèe bangké asèe ban saboh rumoh. Meukeubah tujoh uroe pok bèe watèe lahé Lahab nyan laén teucok laén that-that. Hom Abu kuasa Allah. Abu, oh. Asiah geukheun bak lôn, lôn bidan bagi aneuk gata, hai Aminah. Nyang bawa aneuk gata Nabi akhé zameun beunama Muhammad, nyang geumakna Asiah. Malam hamé lôn buleuen peutama trok lagèe nyan lôn po lôn aulia Allah jak keunoe ambia-ambia geupeugah sinyak watèe lahé geuboh nan Muhammad. Oh, ma, pat ka teumé na Muhammad? Nyan kureueng trok keunoe baleue peugah lé sinyak Muhammad. Oh, ma, di lôn kuseudia nan teucok, pada Abdullah kuboh nan Kutam. Di Abdul Muthalib keuneuk boh nan Nabi Hemat Kutam geuseudia nan. Seukara jadeh nan Nabi geutanyoe Kutam babah tam saleuweue aneuk geuh. Sallallahu ala Kutam, ikot. Sallallahu ala Kutam, ikot. Tapi deungon nan Nabi Muhammad, Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lagak that geuboh nan Muhammad. Allah geuboh nan lam kitab suci Al-Quran nyang baca Isa, Ahmad. Tapi para anbiya-anbiya geuboh nan Nabi geutanyoe Muhammad, orang yang terpuji. Lagak that-that nan sinyak, lagak that-that. Tapi nyak kucok that tanya Abu, bèk lé neugrak sinyak, neupeulimbot ilèe, han geupatéh geugrak cit meuleukat mak dada Nabi bak aleueh pakon Nabi ka lheueh khatan lam kandongan. Han lé geupeulimbot lé Muhammad hai mak, Nabi geutanyoe, han lé geupeulimbot Nabi geutanyoe Muhammad lé Aminah barô jeuet grak, karena Nabi ka lheueh khatan. Menandakan aneuk-aneuk muda-muda apabila ka lheueh sunat, bèk lé manoe-manoe lam lueng nyak lhôn. Bèk lé manoe-manoe lam lueng lhôn. Nabi pakon han jeuet geugrak Muthalib, karena ka lheueh sunat lam kandongan, bèk malèe Nabi. Geupeuhareuem aneuk muda-muda aneuk miet lheueh sunat lhôn. Inan dasar bak Nabi. Geucok mak Abdul Muthalib, Abdul Muthalib geucok Muhammad geupeukeulileng Ka'bah, geupeulileng Ka'bah. Watèe geupeulileng Ka'bah peue kheun? Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Isinan phon hai mak geuyue meuhayôn aneuk. Abdul Muthalib keulileng Ka'bah nyang geukheun. Meunyoe Abdul Muthalib kafé hai mak jeuet geukheun nyan. Meunyoe Abdul Muthalib kafé jeuet geukheun nyan, maka cukup fatal mak awak peurara janggot jinoe jak ibadat bak meulasah geutanyoe. Han jeuet neuteurimong walaupun di meuratéb meukeulipok, "La ilaha illallah," han jeuet teurimong. Meutumpah jijok, etikeuet hana saban. Ayah Nabi Muhammad, mak Nabi Muhammad, Abdul Muthalib asoe neuraka karena gohlom na Islam, han jeuet tateurimong dan Tuhan di langèt. Meunyoe Abdul Muthalib kafé, jeuet geukheun nyan, "Shalla alaikallahu ya Adnani," maka hai mak, nyan peunteng that-that mak keuneuk teupeue. Pakon lôn peugah nyan iteupeue dan geupeukeulileng Ka'bah. Maka nyang meuiman phon Nabi sigohlom jeuet keu rasul lhèe droe ureueng. Nyang meuiman Nabi lheueh jeuet keu rasul lhèe droe ureueng. Nyang meuiman phon Nabi geutanyoe Muhammad gohlom jeuet keu rasul, roh gohlom lahé rukon iman peutama mak geuh. Aminah, lam kandongan gata Nabi akhé jameun, nyan nyang meuiman phon. Beuneuteupeu. Nyang keudua, Buhairah. Nabi geutanyoe tinggai siat Abu Apa Abdul Muthalib. Watèe Nabi meuninggai phon mak dan ayah geuh, tinggai Nabi geutanyoe 2 thôn 8 buleuen bak Abdul Muthalib. Meuninggai Abdul Muthalib geupeunang Abi Thalib, umu Nabi mak 13 thôn, ho nyang geujak Abi Thalib geuba. Geuba lam jak maniaga nanggroe Syam. Salah saboh nanggroe di teungoh peurjalanan beunama Buhairah. Nyoe Buhairah nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, bèk salah neupeugah bak gob, aneuk muda bèk salah peugah bak gob, hana geupeugah teungku laén. Di Buhairah nyoe sidroe peundeta na agama Nasrani. Nyan, bèk neupike-pike kafé, bèk neupike-pike Kristen, bèk neupike-pike Yahudi. Buhairah nyoe sidroe peundeta awak Nasrani, sidroe ulama besar masa Nabi Isa, ahli kitab Injil. Bèk ka anggap nyan Yahudi, bèk ka anggap nyan Kristen. Karena bahasa masa Nabi Isa, imum chik meuseujid geuboh nan peundeta, peundeta Nasrani. Gobnyan ulama kitab Injil, geubaca kitab bak sidroe. Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Geupéh ulèe, "Ya Allah, ya Tuhanku, akhé masa akan lahé sidroe nabi beunama Ahmad atawa Muhammad. Lôn sidroe ulama sang beupeuteumé kalon Muhammad nyan, ya Allah. Dalam geumeunajat bak Allah, lôn beupeuteumé kalon nabi akhé zaman, ya Allah, walaupun lôn keuneuk maté." Geumeurugoe mak Buhairah, geupeugah khanduri. Ya, geupeugah khanduri. Nyang keujeuet cukôp paléh awak lagèe nyoe dipeuhareuem khanduri. Buhairah ingin geuturi Nabi Muhammad, geupeugah khauri hanya. Geusie leumo, geupeugah khauri, ubena jamé lewat lé rumoh mandum yue tamong. Geudong Buhaira bak pintoe rumoh. Nyan sang rombongan dari kota Makkah akan lahé, sabab suku Quraisy nyang paleng teuhoreumat dan sopan santun, geudong Buhaira. Geukalon jamé trok. "Tuan-tuan dari mana?" "Oh, kami tuan dari kota Makkah menuju negeri Syam maniaga." "Silakan masuk ke rumah saya dulu sebelum anda berangkat perjalanan. Kami ada menyediakan ala kadar kebeli ke rumah." Geuseudia khauri mak di Buhaira. Deungon khauri nyang taturi Nabi Muhammad, cukup paléh jipeuhareuem khanduri lé awak peuhareuem. Tamong lam rumoh. Buhaira geudong kalon ngon tamu nyang tu. "Apakah ada tuan-tuan ada yang belum masuk ke rumah saya?" Geujaweueb Abi Thalib, "Ada satu lagi tuan. Keponakan saya, aneuk keumuen lôn, aneuk Abdullah, dijaga barang di luar. Tidak boleh, suruh masuk ke dalam." Geuteubiet lom Buhairah, geujak peurati indah that miet nyan mak. Lagak that-that mak Nabi geudong geupeurati nyan sang. Sang nyan, ibu payong dayang. Lagak Nabi mak na neutu'oh. Payah bak lôn peugah bak droe lagak Nabi Muhammad hana neukalon droeneuh. Ilôn hana cit keucewa treuk. Lagak Nabi geutanyoe mak pha ka lagèe teulareh. Makna lagèe teulareh cot pha Nabi ka lagèe pha geutanyoe. I pha nyoe siblah cot siblah awang meunoe pha teuh. Pha Nabi lagèe teulareh. Boh putéh lagèe teupa lagèe eungkôt surée boh putéh Nabi. Boh putéh main bola lagak that-that meueungkôt surée. Pha Nabi lagèe teulareh. Boh putéh lagèe teupa. Idong Nabi na mak meuboh panyoe, di dhoe seudeurhana, mancong idong Nabi meuboh panyoe. Ka lagèe idong tanyoe lagèe teuka u teuidam. Ateueh teuka u teuidam, patah bak teungoh cot ujong na boh idong tanyoe. Tapi idong Nabi ka lagèe nyan. Idong Nabi meuboh panyoe, di dhoe seudeurhana, makna seudeurhana hana rayeuk idong Nabi hana ubit. Ha, seudeurhana. Ka lagèe dhoe nyoe meuli bak balée keuneng teuh dhoe, tatuek bak kudok teuh dhoe. Hana ôk meuteumé lagèe boh tomat boh ulée teuh. Ha, kan? Lôn ulang lom. Pha Nabi lagèe teulareh, boh putéh lagèe teupa, idong Nabi meuboh panyoe, di dhoe seudeurhana. Kieng Nabi meuteubong lham mak langseng, bahô keumah meukipah Cina. Warna kulét Nabi meubayang uroe, makna meubayang uroe malam lheueh takalon uroe pih trang di goe lagèe nyoe jangka santeut di goe Nabi jangka ploh teuke. Ha, meubayang uroe malam lheueh takalon uroe pih trang, kon lagèe geutanyoe, geutanyoe uroe pih tacék keh pat teuh. Ha, igoe lagèe nyoe jangka santeut rapi igoe Nabi. Igoe geutanyoe kadang-kadang lagèe igoe peurontok keueng-keueng. Tapi Nabi nyoe lagak that-that. Geutanyong lé Buhairah, "Ada di antara tuan-tuan belum masuk ke rumah?" Itu keponakan saya jalan. Geujak Buhairah, "Itu dia. Itu dia, subhanallah. Nur bercahaya cari talaknya. Wajahnya cantik dan ganteng, tidak ada bandingan, ya Allah. Benar itu Nabi akhir zaman. Silakan masuk, nak." Duek pajoh bu. Cara duek geupeurati Muhammad sopan santun. Bak rhah jaroe, bak pajoh bu, han geupajoh ilée sigohlom ureuëng nyoe abu, han geurhah jaroe ilée Nabi sigohlom rhah jaroe ureuëng laén, Nabi nyoe teurakhir rhah jaroe. Abdul Muttalib, siapa punya anak? Aneuk keumuen lôn, tuan, aneuk Abdullah, aneuk Aminah. 3 thon 3 buleuen lam kandungan meuninggai ayah. Adék lôn, Abdullah. 6 thon umu meuninggai mak. Tinggai sian abu Abdul Muttalib 2 thon 8 buleuen. Abdul Muttalib abu lôn meuninggai sagai sian lôn. 13 thon umu ho lôn jak lôn mé. Yo lôn takot icok lé gob, takot ijak masa boh nyan sabab aneuk yatim piatu. Oh, soe nan? Muhammad, tuan. Hah? Muhammad. Geucok kitab Injil. Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ka beutôi. Abi Thalib, balik. Bék lé neulanjut peulayanan droeneuh. Siap-siap di sideh nadah nanggroe Syam teungoh dipreh Nabi akhé zameun. Nyan ka aneuk keumuen droe Nabi akhé zameun. Jaweueb, meunyoe droe lanjutkan peurjalanan, droeneuh dipoh, aneuk keumuen droeneuh dipoh. Abdul Muttalib geurahô muka, "Astaghfirullahalazim, la haula wala quwwata illa billah." Geubaleklah Abi Thalib, geupuwoe balek Muhammad keu rumoh, hana jadeh lanjut peurjalanan. Meunandakan Nabi gohlom jeuet keu rasul nyang meuiman lhèe droe ureueng nyan. Nyoe peureulèe lôn peugah, hana geupeugah lé teungku laén. Nyang peutama, ma droe geuphon lam kandungan geumaku nyan nyoe Nabi. Nyang keudua, Buhaira, peuneta Nasrani. Nyang keulhèe, Abi Thalib, bèk neukheun kafé, nyan meuiman phon Nabi jeuet keu rasul. Tapi cap dua kalimah syahadat. Nyang keujeuet meunyo Abi Thalib kiban, nyoe kafé, wallahu a'lam. Maka nyang udeb lam donya nyoe geuteukeudi lé Allah hana geuredha. Nyang keudua geuredha lé Allah hana geuteukeudi. Nyang keulhèe geuteukeudi lé Allah dan geuredha. Nyang keupeuet hana geuteukeudi dan hana geuredha. Nyan piléh saboh musina bak aneuk-aneuk muda jinoe, aneuk-aneuk inong na. Saboh. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha saboh. Geutanyoe nyoe umat. Pakon ka mè sabu-sabu, pakon ka meuzina, pakon ka meujudi, lôn geuteukeudi lé Allah, hana geuteukeudi lé Allah, hana lôn kupo sabu-sabu di Malaya keunoe, hai Pak Keuchik, bèk neujak kheun keu kèe, lagèe ureueng hana meuiman keupada Allah. Ilôn hana geuteukeudi lé Allah, hana lôn kucok lima gob. Nyan hai kaméng hai geuteukeudi keu kah, tapi hana geuredha beukateupeue. Nyang keudua geuredha hana geuteukeudi. Soe? Abi Thalib. Geuredha lé Allah Abi Thalib geupeutimang Muhammad. Pat Islam Muhammad gohlom gata ka tapeutimang, silakan neuk saboh titek biru darah kah, saboh tima kurôh darah jih. Meunyoe hana péng neuk peugah bak lôn kubantu bèk, dan kupatéh kah neuk Muhammad gata nabi akhé zameun, ceurita Buhairah dan na lam kitab Injil. Tapi neuk sipue bak lôn bèk kalakèe malèe kuah-kuah ka blah kayue meucab dua kalimah syahadat. Maka watèe habéh Abi Thalib geumue lé Muhammad Abuha, neuci kheun sikrek, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib keuneuk meucab, geubantah lé Abu Lahab, "Nyak Lép, bèk sagai-sagai neuk nyang sesat, Lata Uzza takheun." Hana jadeh geukheun lé Abi Thalib meugrak lidah. Maka watèe tapintak ureueng meuninggai mak bèk na Abu Lahab sampai meuganggu ureueng meuninggai. Man di ureueng tanyoe watèe pintak ureueng maté di gampông lé pané akai, hai sudah mé neujak-neujak beugöt-göt sudah, nyan kon pintak nyan. Ka droe cupo mé keuneuk jak neujak beugöt-göt cupo bèk neuingat keu Fatimah, bèk neuingat keu Ramulah, kon pintak nyan. Ha, nyan ureueng jak u glé jih takheun meunan. Hai cupo mé neujak woe bak Allah neuci meucab dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Laqqinu bi mautikum bi kalimati la ilaha illallah. Ajarilah kepada mereka mati dengan ucapan la ilaha illallah. Meunyoe jak na beugöt-göt nyan kon ureueng nyang meuninggai, kon pintak ureueng jak u glé. Nah, ilôn ka lheueh lôn pintak ureueng meuninggai di geudong teungoh leupah nan. Apa neuci kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geujaweueb, "Hanjeuet lôn kheun lé Teungku Andi." Ih, hanjeuet lôn kheun lé Teungku Andi, pakon jeuet neukheun? Pakon asyhadu an la ilaha hanjeuet neukheun? Kadang-kadang panyang that apa neuci kheun sikét, "La ilaha illallah." Geujaweueb, "Hanjeuet kukheun lé Teungku Andi." Ih. Hanjeuet kukheun lé Teungku Andi, pakon jeuet neukheun? Pakon la ilaha illallah hanjeuet neukheun? Nyan hai makanan hana biasa beureukat. Itanyoe tabiasa bak teugantoh, meunyoe teugantoh, cuk teugantoh, la ilaha illallah, sampai abéh umu, meukrok rukun, la ilaha illallah meukheun. Meunyoe bak teugantoh, cuk teugantoh, aneuk tét mai meukheun, entah maté aneuk tét mai meukheun. Al-awwalu qad tubi'at, bagaimana biasa, begitulah kebiasaannya. Geukheun awwalu qad tubi'at, bak lé meunan mangat brat, Nabi kheun hana roh kheun. Al-awwalu qad tubi'at, bagaimana biasa, begitulah kebiasaannya. Nyoe bak teugantoh meukheun, meukheun la ilaha illallah, watèe meukrok rukun meukheun la ilaha illallah. Meukrok rukun Abi Thalib mak, Lata dan Uzza hana geukheun, la ilaha illallah hana geukheun. Krib geuklik Nabi, "Ya Allah, ho rhot Abu Lahab?" Itreun ayat, "Muhammad, teungab." Hana kujok pun, hanjeuet tajok peutunjok di gata sidroe-droe ureueng, meunyoe lôn hana kujok peutunjok. Maka Abi Thalib hai mak geuredha lé Allah geubantu Muhammad, hana geuteukeudi Abi Thalib geumucab dua kalimah syahadat dikeue Muhammad kana lakèe droe lagèe nyan. Nyan ureueng nyang geuredha hana geuteukeudi lé Allah Abi Thalib. Geuredha geubantu Muhammad, tapi hana geuteukeudi meucab. Nyang keudua, geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Umar bin Khattab geuredha lé Allah geupoh aneuk udeb-udeb geutanyoe aneuk inong. Watèe nyan agama kafé. Tapi seuteulah geutamong Islam, geupeulahé aneuk bajeueng saboh rumoh, rumoh aneuk Usamah, geurajam sampai maté. Maka keupada Umar bin Khattab, geuredha lé Allah geupoh aneuk udeb-udeb dan geupeuteukeudi lé Allah lahé aneuk bajeueng saboh, nyak geurajam. Nyan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mak meureumpok nyoe akhirat ngon beliau. Nyang keupeuet, hana kuteukeudi, hana kuredha, keu kah hai Lahab, kuredha hana, kuteukeudi hana, jak lét ma keujak. Nyan peuet droe ureueng mak, nyan ék nan lahé Nabi mak, ék nan lahé Nabi. Cukup sakét até teuh mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Hana lam hadis, hana lam ayat, Rasulullah geuyue peugöt kantô KUA. Rasulullah geuyue peunikah aneuk wajéb bak ayah droe dan harôh lam meuseujid. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Sabab Nabi hana peunikah aneuk bak kantô KUA. Payah peunikah lam meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang beujamaah icong balée, hareuem beujamaah icong meunasah. Nabi hana geubangun balée dan Nabi hana geubangun meunasah. Nyan hemat. Nyang keudua, hareuem kheun Saidina, karena Nabi hana geuyue peusaid droe, hana geuyue peurayeuk droe. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudeh kantô. Trok keudeh kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah, "Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah, neumeudoa keu lôn keu camat beujeuet lôn Haji Mabrur." Tabeudôh tawoe rumoh seumayang Maghrib lhée rakaat, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Nyoe lagée geuyue kon. Neumeudoa keu lôn keu camat beujeuet lôn Haji Mabrur. Pakeupeue jak peuleubeh doa mak? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat bapak camat, geuneuk langkah u uroe si Meukah. Nyan ka ciri doa. Camat hana geuyue kheun keudroe bapak, geuchik hana geuyue kheun keudroe bapak. Keupeue nakheun bapak keu geuchik, keupeue nakheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geuchik, karena ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina kepada Rasulullah, karena ureuëng peunikah lé Allah, ureuëng nyang geupeurayeuk lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet hai mak, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, hana tabeuet kitab fiqah, rôh lam salah buet jahé. Nyang keulhée, hana tabeuet kitab tasawuf, rôh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, hana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nah, inan lahé tuha peuet nyan. Tapi lé tuha peuet 12 droe pakon na takheun tuha 12. Tapi lé tuha peuet 10 droe pakon na takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyan hana bak nanggroe gob, nyang na mak nanggroe geutanyoe. Tujoh boh rumoh hanya di Aceh dianggap suci. Apabila na aneuk muda ureuëng inong geumeulhö dua droe, geuplueng sidroe lam rumoh nyan hana tamong lé, meunyoe tadak droe ureuëng tapoh nyang keunong sanksi huköm ureuëng adat Aceh. Tujoh boh rumoh di Aceh dianggap suci, nyang geutuléh lé Imam Mukim Pagar Air lam buku riwayat sejarah nanggroe Aceh. Na buku nyan bak lôn tuan. Teuh teungku tujoh boh rumoh. Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geuchik, nyang keupeuet rumoh teungku imum, nyang keulimong rumoh tuha peuet, nyang keunam rumoh mak pak mukim tokoh agama, nyang keutujoh rumoh ketua pemuda. Nyan tujoh boh rumoh di Aceh nyan dianggap suci, meutuléh lam buku Aceh. Nyan rumoh terhormat. Rumoh terhormat. Apabila na ureuëng meulhö dua droe geuplueng bak rumoh nyan, hana jeuet drob lé. Nyan ka aman, ka damai. Gobnyan ka geujak meunyeurah. Meunyoe tadrob keunong huköm sanksi. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie. Piléh neuk ketua pemuda, beubeutôi-beutôi ketua pemuda. Piléh neuk geuchik, beubeutôi-beutôi geuchik. Dan tuha peuet, beubeutôi-beutôi tuha peuet. Bék tuha peuet pura-pura, kana peuet boh iéleumé gobnyan. Bék kapiléh ketua pemuda gara-gara carông meu'en bola. Bék kapiléh ketua pemuda gara-gara carông meu'en karate, mabök 24 jeuem yo polisi keu jihé dia drob. Kon nyan kon ketua pemuda. Ketua pemuda beucarông meu'en bola. Ketua pemuda beucarông meu'en karate. Ketua pemuda beuyo polisi keu jih bék dia drob. Tapi ketua pemuda beujeuet keu asoe meunasah, beujeuet keu asoe meuseujid, beujeuet keu ngon geuchik, beujeuet keu ngon teungku imum, beunyoe awak peugah mulod lagée nyoe, mak nyan meunan piléh ketua pemuda. Barô gét nanggroe Aceh. Nyoe ketua pemuda mabök 24 jeuem di meuseujid geubeuet tiep malam hana pre-pre beumeusigoe tantu kon nyan ketua pemuda. Ketua pemuda beucarông meu'en bola, beucarông meu'en karate, beucarông meu'en bulu tangkis, tapi ketua pemuda beujeuet keu asoe meunasah, ketua pemuda beujeuet ureuëng peugah mulod meuhiah dan lagée nyoe mi dan ayah. Meunan cit peurumoh bak geuchik, peurumoh imum amanah, beusopan santun peurumoh imum, beusopan santun peurumoh geuchik, peurumoh mukim, peurumoh ketua pemuda, beugét akai, bék tingkah laku brok, narit gasa, beuleumbot meutuwah peurumoh geuchik dan peurumoh imum pakon. Jam 1 malam datang tamu ke rumahnya mengadu nasib. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dari pane teungku? Lôn aneuk Abang Maé, na masalah bacut ngon Pak Geuchik. Paki nyak pak teuh syik bang istirahat mantong nyoe jeuet neuk tajak singoh beungoh. Tapi meularat bu, lôn ci cuba pugoe na bu ilée, meunyoe hana geubeudôh geuh dari até meutuwah, tajak bi dua neuk ilée. Beumeunan peurumoh geuchik, beumeunan peurumoh teungku imum, beumeunan peurumoh ketua pemuda. Peurumoh geuchik bèk jeuet ureueng siureueng di trok rumoh malam. Meunyoe nyan lagèe peurumoh geuchik nan keudroe Aceh han göt. Nyan amanah lam buku Aceh. Syarat jeuet keu geuchik, tujoh boh syarat. Nyang peutama, umu 40 thon, karena Rasulullah dan ka menjadi umu demi Rasul 40 thon. Nyang keudua, mengetahui hukum Allah dan Rasul, nyan amanah Iskandar Muda lam buku Aceh. Nyang keudua, mengetahui hukum Allah dan Rasul, na geujabeuet, beu lagèe pak geuchik keunoe sinoe, beurani geupeugah haba, beu lagèe nyan. Bèk kadang-kadang keunong sepatah kata bak geuchik meugeuék, peue dia, baju muka ka teujuk. Keucuali geuchik phon hana muphom, hana peugah haba. Masalah umu 40 thon hana muphom geuchik akan datang. Asai tuha akai mantong ka jeuet. Syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon, karena Nabi gangkat Rasul umu 40 thon. Nyang keudua, syarat jeuet keu geuchik mengetahui hukum Allah dan Rasul na tinggai lam dayah meudua lhèe thon. Nyang keulhèe, keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia. Aneuk gurèe teuh, pensiun negeri, pegawai negeri, mantan ketua pemuda, mantan tuha peuet, mantan tokoh masyarakat, taboh keu geuchik, beu-ém baca lé gampông. Nyang keupeuet, mengetahui adat, kanun dan reusam nyang geupeudong di ulama dan di raja jameun, geumuphom bak geuchik. Meunyoe geuchik han geupatéh adat nyan, nyan han jeuet keu geuchik. Nyang keulima, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyang keunam, geucintai keubaikan, galak bak buet lagèe nyan. Nyang keutujôh, geubeunci keujahatan. Nyan tujoh boh syarat nyan amanah Iskandar Muda, syarat jeuet keu geuchik. Lôn amanah bak aneuk lôn di Pidie, kamoe nyoe hana trép lé meutuwah. Ka meujak u bak Allah. Kadang lôn tuan terakhir lôn langkah keunoe ataupun pertama dan keuneuk. Lôn amanah bak aneuk lôn di Pidie. Akan datang neuk watèe nanggroe nyoe pulang keu gata. Hana peuet trok tujoh boh neukapiléh geuchik. Peuet boh na mantong na bak geuchik. Alhamdulillah nanggroe Aceh ka göt keumbali, peuet boh na mantong. Masalah umu mantong muda, asa akai beutuha. Piléh neuk keu geuchik, barô göt nanggroe Aceh. Syarat jeuet keu imum meunasah, 10 boh syarat. Imum syik meuseujid, 15 boh syarat, amanah Iskandar Muda. Syarat jeuet keu imum, 10 boh syarat. Nyang keulapan tasambong ngon tapeunoh, fasih meubaca Al-Quran. Nyan amanah Iskandar Muda. Beugöt watèe geubeuet mupaseh, masalah hana göt su, hana peue-peue, buroh dan kheun. Geutanyoe kon meunan mak kadang-kadang, lôn lakèe meu'ah bak ulôn tuan. Teurawéh mak lhèe malam peunoh ureueng, malam keupeuet limong 10 tinggai di pusat, pusat, pusat mata. Laén ka bri jak laén, peugah teuma teurawéh. Karena geudoe imum di teungku imum di malam sa sampai malam 30 hana geupeuleueh-peuleueh keu gob. Di watèe geudoe imum, hana teupat keu malam tali, ka onto teutan keu imum. Lagèe bak lôn tuan geubang di teungku Sa'ad, geukamat di teungku Sa'id, geukunut, geupeucah doa di teungku Sa'ud. Di teungku Sa'ad igoe tok rot ateueh teusineuk. Di teungku Sa'id igoe tok rot yup teusineuk. Di teungku Sa'ud lagèe teusampôh igoe geulabah. Paih geubang Isya lé nyan. Keuneuk teurawéh, geubang Isya di teungku Sa'ud. Igoe hana lé meusineuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ék na ureueng jak teurawéh. Di aneuk muda boh pui pisét. Keupui pulang bak Teungku Nek Ibrahim bang Isya. Bah lé gampông lôn tuan mak. Hantom peunah aneuk gadih jak seumayang keunoe meulasah, u meuseujid teukarot meunyoe jak gadih. Pakon nyang azan di meulasah hana ka seupôt nyan iwoe dan dayah Samalanga. Uroe lhèe puasa, iwoe dayah Samalanga lhèe di gampông. Diazan di lagèe bang Malaysia, lagèe Muammar bang. Aneuk inong na tujoh droe keuneuk jak u meuseujid teukarot meulasah hai. Taseumayang meulasah droe meunyoe jeuet. Datang meugalak, datang meulasah. Pernah dideungoe aneuk muda bang lagak that su. Bila ka seb deungoe kulah hana meulasah. Nah, gata sakét teuh keuneuk gampông hai teuh seumayang. Nah, seupôt nyan ka trok aneuk gadih limong jak seumayang, ya, tuan traweh meulasah. Geudong kubila geudong bang ié. Nyan awak kah jak meulasah ka kuteupon kèe. Peue teupon keuneuk? Ida dali bang, ka kuteupon. Oh, keuneuk nyang kon-kon haba lé gampông that nyoe, ka ida dali bang awak Samalanga lagak su. Barô seupôt watèe kèe bang peugah ka peuleueh. Nyan beupeungaroh hai ma. Bèk bang suboh na pulang bak ureueng tuha 78 kaum batuk pura-pura pingkui bukon seumalam beungoh paih suboh geujak meulasah. Ma ureueng batuk bang ngon umu ka 80 geubang suboh pun kandong. Ék jaga teungoh ureueng mandrong geugeurheng-geurheng. Allahu Akbar, Allahu Tapi ci nyoe muda bang meuciring-ciring mandum beudôh jak meunasah, nyoe kusi keubilang keudah meunasah kata. Beuna tingkat nyan beuda tarek. Ha, fasih baca Al-Quran. Kadang-kadang Teungku Imum ka atau geudong Imum Isya mantong, Imum tarawih idong lam dayah nakak-nakak suma, geuyue lé sekadar muda kan lewat dayah lagèe aneuk Pak Geuchik. Dak Imum tarawih, nyang galak taikot. Bèk ureueng-ureueng ka odol-odol dan Imum tarawih pandai ploh malam hana geupeuleueh-peuleueh keu gob nyang pike ka jroh that raya. Anjeue na, nyoe bèk kemah kadang na lam gampông nyoe, bèk meunan. Pulang keu aneuk muda-muda woe bak dayah. Insya Allah mudah-mudahan nyan. Nyan tanda nyang keu-10. Dayah kon keu-10. Tangga nyang keu-10 imum mak. Tangga nyang keulapan fasih baca. Nyang keu-10 dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Nyang imum. Beujeuet keu priek kafan, beujeuet keu seumanoe manyét, beujeuet keu teuki ureueng maté, beujeuet keu sambiah ureueng maté. Kiban taseumanoe gob mak meunyoe hana beureh tamanoe droe. Kiban taseumayang manyét gob meunyoe tanyoe keuneuk geuteurimong seumayang lé Allah. Maka Teungku Imum beupasih baca Al-Quran dan beujeuet keu fardu kifayah, beujeuet keu baca doa ureueng maté, beujeuet keu teuki manyét. Nyang keu-10 Teungku Imum panjang akan dan luwah wawasan nyan bandua ngon Teungku Geuchik. Beuleu akai beuluwah wawasan bèk rijang beungèh. Beuleu akai Teungku Imum, beuna akai beuna wah bacut Teungku Imum. Lagèe Imum gampông lôn, ma Imum Dô sigoe geubang leuhô bak mic. Ha, kana beureukoh hantom gombang isong mic aneuk muda. Awai nyan uroe nyan awai geujak Teungku Imum geucok geu mic, jilot lam leumbô Teungku Imum geuéh di mata Teungku Imum. Paih uroe ujeuen reudôk, rupanya bang teukeujot Teungku Imum kalon jeuem, subhanallah, gara-gara kusong geu mic leuhô ka teulat. Deuh keu kalon jeuem Teungku Imum, poh 1 kureueng 5 mata Teungku Imum ka teulat leuhô, padahai kon masalah geu jeuem. Ka trok bak hai salah geubang baru kalon jeuem kon poh 1 lewat 5, poh 11 kureueng 5. Jarom panyang ijong bak jeuem poh 1, jarom paneuk bak jeuem poh 11. Di mata Teungku Imum tantang poh 1 lewat 5, padahai gohlom leuhô, mak sijeuem siteungoh treuk baru leuhô. Le that akai Teungku Imum jameun han kanja, nyang ceureudik han kanja, nyang le akai han meunata. Geucingkot teuka Teungku Imum bak mic geukheun teuk, "Tes, tes, tes," lhèe goe. Nek Buntok ngon Nek Mariam teungoh jak bak jalan, peue bapa, peue neubang, meunoe dan tes mic. Ku tes mic ngon bang gata lam buleuen bopo. Silap peugunoe di gata. Keuneuk peutrok bang gohlom leuhô, meunyoe ka kukheun nyan kon ka kanyai kèe lam tajok. Le that Teungku Imum. Teuingat lôn keu watèe meunikah Bang Rahman bak lôn tuan. Di Bang Rahman nyan hana beda takheun geubeuet meudoa seumayang hana muphom, meutikée meubismillah hana paih. Nikah uroe meh beudada kali. Nyan Rahman tajak rumoh satu malam. Kupeugah cara meunikah bak gata, bèk kanyai gampông teuh. Beudada meunikah tuan gata nyoe awai hebat-hebat hai. Mungkin ban kupeugah keu muhajir, kon tajak u rumoh. Rupanya ka lhèe buleuen geupeunoe Teungku Rahman nyan hanjeuet geudoa nikah, rukon iman hanjeuet geupeunoi ileumèe akai Teungku Imum. Trok keudéh u Beudada, ka meusapat dara barô linto barô. Ho ka linto barô tamong dalam, mak dara barô, mak linto tamong dalam. Geutanyong di Teungku u Beudada. Nyak Rahman nyoe lôn tanyong bak gata. Di gata peue ka seutuju lé mak tuan gata, gata sibagoe meulintèe, ataupun di gata ka seutuju teunyan peurumoh gata bak mak tuan? Geujaweueb, "Seutuju Teungku, mak tuan calon lôn meulintèe. Sabab watèe uroe jéh kucok aneuk ku mè-mè lhèe uroe lhèe malam hana kupo-po, hana beungèh." Oh, ka seutuju ka. Nyang keudua, Nyak Rahman, peureulèe sigohlom tameunikah lôn tanyong bak gata rukon Islam padub peukara, Nyak Rahman? Nyan nyang hanjeuet. Teungku Imum ka lheueh geubri akai bunoe, lheueh that akai Teungku Imum jameun. Geujaweueb lé Teungku Rahman, "Rukon Islam Teungku padub, Teungku, dum nan bak lôn tuan Teungku, lôn hana dawa-dawa." Padub bak Teungku dum nan bak lôn tuan hana dawa-dawa. Hai pane jeuet peugah nibak lôn, kadang tanyong bak gata padub, meuhan jeuet peugah berarti Teungku kriet. Hai kon kriet, maksud lôn tanyong bak gata, meunyoe bak lôn rukon Islam ka limong peukara, ka keulimong Teungku. Ha, lôn ka hana lôn dawa, ka hana lôn kheun nan. Akai geupeunoh Teungku Imum. Nyan Teungku Imum geupeujih lôn that akai. Na sidroe teuk nyak lah bak gampông lôn mak. Aneuk meukawen lahé saboh aneuk cre. Imeukawen laén lahé saboh aneuk cre. Imeukawen saboh teuk lahé saboh aneuk cre. Geupike Teungku Imum ka paloe. Lahé aneuk di cre. Nyan bangai sigoe geuhôi. Tajak rumoh dah satu. Enak lôn jak, lôn sya tajak ka teungoh mawa, teubai mantong teujaga mawa dan apa kukah bang ka. Ka keuh geutanyong trok poh 10 malam. Nyoe kutanyong bak kah nyan bang. Nyan peurumoh kah phon nam droe trok linto han geubi liah trok kah item. Ban lahé aneuk saboh ka cre pakon, peue salah? Ka meukawen saboh teuk lahé saboh aneuk ka cre pakon, peue salah? Nyang baroesa ka meukawen aneuk gurèe gampông nyang ulôn teuhoreumat, keupeue ka cre peurumoh aneuk agam lahé? Keupeue ka cre? Pakon ka bangai meunan lôn-lôn malée?" "Oh, ma, Teungku Imum, takira kuteupeue nyan neutanyong hana kujaweueb. Hana kutanyong lom." "Payah jaweueb pakon?" "Nyan sinyak lahé baroesa, Teungku. Sehat that. Nyoe ubé badan lahé, 4 kilo lhée on, Teungku. Man nyoe ubé nan lahé, namanya ka jeuet keu buet lé ma." Oh, ka kutoh, ka kutoh. Karena aneuk manyak lahé raya that-that, aneuk manyak ipike han jeuet keu buet lé ma, itulah bangai nyan. Oh, ka kutoh. Aneuk phon sehat, keudua sehat, keulhée sehat, ka cre ma sabab aneuk sehat lahé nyoe. Hana jeuet keu buet lé ureueng inong. Nyoe Teungku bèk na peugah bak gob malée lôn. Hai kaméng budok. Rupanya Teungku Imum le that akai. Na kajak-jak u rumoh lôn bak blang na, na ka kalon kubang keubeue keu rumoh lôn. Na, ka cit trön u yup kacok aneuk batée sineuk nyang ubé na raya ka cit trok lam leuhop kubang keubeue. Leuhop kon, leuhop kon, ié kon. Geubri akai Teungku Imum, leuhop batik ié kon, leuhop kon. Kacok aneuk batée sineuk ubé dua boh neuk putéh u, ka cit tian lubang keubeue ka balek kah keunoe. Ibalek nyan lah bangai nyan icok aneuk batée nyan ubé na rayeuk ijak bak kubang keubeue blok, bai di lam kubang meukuak leuhop inan blub itreun batée u yup. Ibalek jih bak Teungku Imum, ka lheueh ka tiek aneuk batée lam leuhop kubang keubeue kah. Watée ka tiek aneuk batée rayeuk nyan na meukuak leuhop. Meukuak Teungku Imum, watée treun aneuk batée keudéh u yup leuhop na meucop lagée thot. Meucop lagée thot Teungku meuleuhop nyan. Jih meunan hai meulatang hai. Nyan lé nyan hai cre-cre lé peurumoh nyan dum le akai Teungku Imum jameun. Nyan ka Teungku Imum beuleu akai panjang kaka lalu awas. Hantom cre-cre lé peurumoh. Ipike ureueng inong ban lahé namanya han jeuet keu buet lé ubé nan lahé. Ubé bak peusambung aneuk ureueng jameun. 12 boh aneuk, tapi na lom dua boh teuk aneuk. Hana reuloh ma, ikan lagée jinoe ubé keuca kuah, namanya ka operasi rumoh sakét, lebo. Ubé nan lahé namanya jameun hana reuloh ureueng inong. Cuman silah nyan bangai sagai pike reuloh ureueng inong. Maka Teungku Imum hana le akai mak lumpah lôn dah. Maka Teungku Imum beuleu akai pajan ka luwa watan. Geuchik meunan cit, baru gét nanggroe ma. Nyan keuh jeuet cukôp ceulaka ketika dipeuhareuem Maulid ma. Hana dipeuhareuem Maulid di Aceh. Tengok keuturonan ngon Nabi ma hana jiôh keuturonan. Geukirém Islam Rasulullah keunoe Aceh, keuluwarga Nabi geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibagh. Syekh Muhammad Ad-Dibagh trok keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék putri Makdum bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyang keuh nyan hai mak ulama pertama geuboh nan Habib ataupun Pocut ataupun Sayyid di Aceh, keluarga Nabi lahé di Aceh Timu Peureulak. Geuboh nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad. Deungon geutanyoe Aceh nyoe lahé Islam di Aceh, wajar that-that mak tapeugah memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe mak, di Aceh Timu Peureulak teudong dayah phon. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren. Meunyoe pesantren ragu na kilat bak ujong. Lam pesantren na hafid Al-Quran hareuem mulod, hareuem seulaweuet, hareuem zikir, hareuem jak bak jeurat, hareuem jak bak kubu, hareuem beuet bak ureueng maté, hareuem beuet bak jeurat. Na pesantren nyang lagèe nyan. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, nyang ada dayah. Tapi alhamdulillah selama nyoe le that perubahan-perubahan pesantren nyang ka didorong Ahlussunnah wal Jamaah. Nah. Jadi lam kata geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Nyan dayah peurtama teudong di Aceh. Dayah keudua teudong di Cot Kalabayeuen nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat di Aceh, mi dan ayah nyang lahé di Aceh. Maka Iskandar Muda geupeugah lam buku Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, nyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggut lhèe boh umpang. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah. Kana droe Iskandar Muda ulama dayah. Iskandar Muda mak umu 19 thon ka jeuet keu sultan, hana geuteurimong raja. Hana geuteurimong tuanku, geujak beuet keunoe peuet ureueng baya pidie bak Dayeng Mansur. Na ka seutôt nyan Teungku Chik di Dayeng Mansur nan, Teungku Chik di Pasi nan, Teungku Syekh Darussalam, kon Abdussalam, Darussalam. Teungku Chik di Rubèe nama geuh Dayeng Mansur, keunan geujak beuet Iskandar Muda bak Dayeng Mansur. Ka malem geubeuet dalam dayah, geubeudôh Iskandar Muda geuwoe Aceh Rayeuk, barô geutem dong sultan di Aceh, amanah Teungku Chik di Rubèe, ka jeuet neuk gata jeuet raja di Aceh, ileumèe Allah kana. Maka geuamanah Iskandar Muda ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah, nyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Meulikot Iskandar Muda woe keudeh mak, Teungku Chik di Rubèe geutôb tungkat geujak u Aceh Rayeuk, geujak meurumpok ngon mak Iskandar Muda. Ayah Iskandar Muda na nyan Raja Meukuta Alam di Pidie di Meureudu, Meukuta Alam. Maka geumeukawen u Aceh Rayeuk ngon aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk, nama mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa, Sri Ratu Mak Wangsa. Maka geuboh nan di Pidie mak gampông Meurahdu, makna Meurahdu gajah éh, gajah éh. Kana Po Cut Meurah hai mak geupakèk bajèe jubah putéh, kak kandông Iskandar Muda, geuamanah neuk bèk ka éh yue tien nyan nyan beuh, nyoe kah ka éh yue tien nyan kah neuk binasa meutuwah. Han geupatéh lé kak geuh éh yue tien jeuet lah keu gajah warna putéh, kana jubah putéh geupakèk, geuboh nan Po Cut Meurah, maka geuboh nan Meurahdu ataupun Meurah Dua. Makna Meurahdu gajah éh, nyan keuh kandran Iskandar Muda nyang jipakèk lé TNI di Aceh, Teuntara Republik Indonesia, mulia that-that bak bahu teuntara Aceh. Maka teuntara Aceh di that-that nyang keunong musibah geujak luwa dan kana pangkat jih Kurama. Maka mudah-mudahan teuntara Aceh le that dari hafiz Al-Quran, le dari dayah, mudah-mudahan meugeubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mak Iskandar Muda, Sri Ratu Wangsa, aneuk Raja Darul Kamal. Raja Meukuta Alam di Pidie Meureudu. Gampông Meulasah Cut lôn tuan dakwah tujoh malam ka likot, nyan inan Iskandar, ayah Iskandar Muda. Geubeudôh Teungku Chik di Rubèe geujak meurumpok ngon mak Iskandar Muda, Po Cut, trok langkah lôn keunoe. Dayah terasa sepi seulama hana Iskandar Muda. Lôn jak lakèe Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani neubri. Lôn bri Abu, lôn lakèe idin bak abang lé. Maka meunikahlah Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Chik di Rubèe Pidie beunama Putroe Sani. Lheueh meukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani lahé aneuk lhèe boh. Nyang peurtama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam, aneuk phôn. Pidie seudah, Aceh Rayeuk seudah. Maka Pidie aneuk meuhai that-that. Maka lôn harab peumuda Pidie beujeuet keu peumuda hang-heng, bèk jeuet keu peumuda mabök sabu-sabu, beujeuet keu peumuda lagèe nyoe, tapeugöt zikir-zikir, tapeugöt mulod-mulod, tapeugöt majlis taklim mak lam nasa, tapuwoe keumbali ata geupeudong lé Iskandar Muda di Pidie baru. Nyang keudua, inong saboh teuk, tuwoe lôn tuan mé buku, tuwoe nan buku nyang ka gadôh lam Serambi mak. Nyang keulhèe Abdul Jalil Syah Mirah Kupok. Nyan lhèe droe aneuk Iskandar Muda, Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah, Mirah Kupok wajéb rajam buet Iskandar Muda, kana keunong fitnah geumeuzina. Padahai Mirah Kupok mak hana geukalon lé Iskandar Muda dimeuzina, kana fitnah bèk na keuturonan Iskandar Muda nyang agam, maka Mirah Kupok dijak peugah bak Iskandar Muda geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda geuseugah tujoh lakèe bak Allah, "Ya Allah, lôn han deuh lôn kalon aneuk lôn dimeuzina. Wallahu a'lam. Tapi huköm ka lôn peudong huköm rajam. Pakri, ya Allah. Meunyoe hana lôn rajam aneuk lôn, pakri aneuk gob watèe dimeuzina teuga." Maka geucok jalan pintas lé Iskandar Muda. Walaupun na ngon hana geumeuzina, Mirah Kupok wajéb lôn rajam. Geupeusapat ulama-ulama ureueng inong mandum, "Wahai umi-umi, wahai ustazah-ustazah, ulama-ulama Aceh, lihatlah di depan saya anak kandung saya, Abdul Jalil Syah Mirah Kupok. Beliau tertuduh meuzina, itu anak kandung saya." Iteubiet kata-kata lam buku Aceh, "Meunyoe maté aneuk lôn, meupat jrat, tapi meunyoe maté adak hana pat tamita." Wahai bansa Aceh, maté aneuk lôn meupat jrat, maté adak hana pat tamita. Mirah Kupok wajéb lôn rajam. Nyan kata-kata Iskandar Muda nyoe, watée keuneuk Raja Meulah Pupuk, bék kapeugadôh-gadôh lam buku Aceh. Nyan Iskandar Muda. Maka geuraja Meulah Mirah Pupuk, kuburan Mirah Pupuk, jalan Tajak Ustui, bak Krekok Cafe, wilayah ulôn tuan Imum Islam kuburan beliau. Nyan Pidie siblah, Aceh Raya siblah. Geuboh nan saboh lorong di Teungku Sidi Rubai, rot geuwoe Iskandar Muda di Pidie. Geuboh nan Lorong Syarif. Lorong Syarif, makna Lorong Syarif, lorong mulia. Iskandar Muda watée geuwoe Kuto Sani mak, lorong nyang peurampok, peulampok ngon pancuri mak hai jitamong nyan. Ureuëng meujudi hai jitamong lam lorong nyan mak. Ureuëng teumeucue hai jitamong lorong. Keuramat mak lorong nyan rot geuwoe Iskandar Muda. Geuboh nan Lorong Syarif. Karena di Aceh hantom tapeugét peringatan ulang tahun Iskandar Muda dan Teungku Chik Rubai, lorong nyan ka balek na iboh nan Lorong Cirapée inoe. Nyan ikheun keu Lorong Cirapée, nyan keu Lorong Syarifi. Makna Syarifi Cirapée. Bak duduek Pantai Jaga hai Syarifi, peue Syarifi kon Cirapée, maka diabadikan lorong nyan Lorong Cirapée. Nyan naudzubillah min dzalik, tanggong jaweueb ngon Teungku Chik Rubai singoh. Nyan lorong tabalek nama. Meunan mak Maulid hantom tapeugét akan dibalek lawét nama-nama Maulid nyang cukup fatal singoh. Kalau haba nyan tapeugét memperingati Maulid. Maka Iskandar Muda mak nyan ureuëng dasar di Pidie Medan ya. Bak ilée takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, ka tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Tacok saboh Teungku Chik Waido lam pusaka. Nyang ka teulihat Teungku Chik Waido lam pusaka, Teungku Chik di Basi, Teungku Chik Darussalam. Beliau nyang boh nan lam Pidie. Nyang boh nan lam Pidie, Teungku Chik Waido lam pusaka teudong lam Pidie. Nyang cipta kantô MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba, nyang boh nan MUI. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Samon Gaharu Teupin Raya, Panglima TNI. Pakon boh nan Gaharu, Gaharu gadée Harun, gadée nan mak, Gaharu nan yah. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh, bak lapék kitab lapan kata-kata Teungku Chik di Langét, walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa arsalawat meuharapkan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Akbarul Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé nyan kon ureuëng Aceh Raya. Kon ureuëng Aceh Raya. Pak Nova Irwansyah gubunur Aceh kon ureuëng Gayo. Pak Nova Irwansyah bin Manyor Haji Nuruddin Sufi kelahiran zaman Beureunuen. Ikeue meuti Abu nyai nayah Pak Nova. Tugaih di Takengon teuntra pangkat manyor. Pensiun manyor geumeukawen ngon sidroe ureuëng Padang di Gayo, lahé Pak Nova. Maka Pak Nova ayah kelahiran zaman Beureunuen bukon ureuëng Gayo. Kuburan mak Pak Nova ngon ayah Pak Nova saboh bong ngon Pak Ali Hasyimi di Kota Banda Aceh Seutui. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé kuburan saboh bong ngon Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeue Pidie geubunan Syekh Tujoh. Pakon Syekh Tujoh? Syekh Haji Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah, Syekh Haji Hanafiah aneuk Syekh Haji Abbas, Syekh Haji Abbas aneuk Syekh Haji Abdul Rahman Teungku Jam Laboh dan Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Syekh Haji Fadil, Syekh Haji Fadil Haji Syekh Haji Lakbadah, Syekh Haji Lakbadah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geubunan Syekh Tujoh. Nyang cukup paléh lahé ulama-ulama jinoe mak dipeusesat ulama awai, naudzubillah min dzalik. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeue Pidie, yah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bong ngon Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya, neumeukawen keudéh u Aceh Raya. Pidie nyoe mak terhormat dan mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Abu Waido lam pusaka watée keuneuk meuninggai geuh nyan meureubot janazah. Abu, kuburan droe bak lôn Abu lôn wakaf tanoh. Geujaweueb lé Abu Waido, "Bék dan paké-paké neuk lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyan." Jeuet Abu. Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen geucok tungkat geurhom. "Hai aneuk, payah lheueh tungkat nyoe meusinan kuburan lôn. Lôn ka lôn putôh mak tungkat nyan, tak malam nyoe mantong ateueh mimbar meuseujid tuha neupaké lé mantong tungkat nyang geurhom Abu Waido, dua goe lôn dakwah bak kuburan beliau." Geucok tungkat geurhom meulayang-layang dipo tungkat. Ho rhot tungkat, ié leubeh keumang tanyong bak binéh pasi. Keunan rhot tungkat. Maka sinan kuburan Abu Waido, kuburan Teungku Chik di Pasi. Watée trok tsunami meutabeng ié han trok keunan. Geujak ukoe jiôh ukoe dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut dipo tungkat. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah jak beuet bak dayah, meululu jak sikula, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, peue jaweueb nyan hai mat bak limé akai Teungku. Pih tatanyong ma akai kah göt, akai kah göt. Nyang keujeuet hai mak hana teubiet Al-Quran. Nabi Muhammad watée geuneuk muprang teurakhé tinggai anggota 111 droe sagai. Sedangkan jamaah prang mak awak kafé leubeh 1000. Tapi Nabi hana geujak muprang, sahabat yo. Nabi watée peugah, "Ya Rasulullah, tamuprang." Nabi geutunduk tanoh, itreun saboh ayat, "Muhammad, wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, Muhammad, aku yang melempar ketika anda yang melempar. Hana tarhom tungkat gata hai Teungku Chik di Pasi, lôn rhom tungkat watée gata seumeurhom. Maka doa nyan hai mak di luwa nanggroe geupeurunoe keu aneuk muda Aceh muprang baroesa doa muprang. Maka Aceh cara muprang. Aceh muprang Padang Maniaga. Batak nyang duek di kantô nyang mantong teutap ureueng Jawa. Ya, ureueng Aceh cara muprang, geupeurunoe doa muprang di wali, mudah-mudahan apai doa nyan nyang muprang keu. "Wa ma ramaita id ramaita, walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, aku yang melempar ketika anda yang melempar. Bék yo tai Muhammad tamuprang gata, deungon lôn rhom, anu, lôn rhom geulawa gata, watée gata seumeurhom. Lôn rhom watée gata seumeurhom. Nyan aneuk gadih meunoe doa-doa nyan jeuet talét kafé ukeue, talét mak gurée-gurée. Bak apai doa-doa nyan. Le that keubeureukataan-keubeureukataan di Aceh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman, mak ureueng Putra Pidie asli, geujak beuet u Meukah. Geuwoe jak beuet di Meukah, geumeukawen ngon aneuk Abi Lampisang Aceh Rayeuk. Lahé saboh aneuk agam, lahé saboh teuk aneuk agam geubeuna Teungku Chik di Muat. Teungku Chik di Muat geumeukawen ngon aneuk ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cingak Dhien. Lheueh meukawen Teungku Chik Muat ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cingak Dhien. Lahé Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Wali nyan kon apa kaplok, nyan cucoe Teungku Chik Tiro, aneuk Teungku Chik Muat. Teungku Chik Muat syahid di Gumpang Tansé. Watée syahid Teungku Chik Muat, cap sikureueng lam sireuban Teungku Chik Muat, geucok lé Wali Teungku Hasan Muhammad Tiro, geupeuplong keudéh Sweden. Nyan Teungku Chik Muat aneuk Teungku Chik Tiro. Geumeukawen ngon aneuk Abi Lampisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk inong, dari aneuk inong nyan lahé lah mak Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Wali sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah hai mak kon nyan, Teungku Chik di Tiro geucam bak leubue maté kafé. Itanyoe tacam kafé maté bak leubue. Ipike lé Beulanda meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong lé meukeujeuem. Macam geucam bak leubue maté kafé, watée seungkeng mak han lheueh geulé, kon tiep uroe geucam bak leubue. Idéh kafé, idéh kafé, keudéh jeuet plueng lé, keudéh jeuet plueng lé. Watée nyan geujok hikmah lé Allah, geuisyarat geucam bak leubue maté kafé meukeubang. Nyan ban kon tiep uroe cam bak leubue, watée trok geubantu lé Allah. Maka dipeugét taruhan lé Beulanda, "Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim." Nyan Beulanda. Ureueng Aceh bijéh Islam, yôh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée balang bagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang fungsiah kuala, lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat pengkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan keulawan ulama, geupeublok Aceh limong neuk bintang geujok jabatan lé Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang fungsiah kuala, lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan keu nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail, bak geumeudani geupula padé bék neupike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang bukan milik TNI, bukan milik polisi dan bukan milik ureueng GAM. Milik ulama Aceh geuwakaf keu Meuseujid Raya untuk tanoh musara Banda Aceh mak, bak teumpat geumeugoe ulama nyang jaga Meuseujid Raya. Maka lapangan Blang Padang bersama TNI, bersama polisi dan bersama ureueng GAM mak, nyan tanoh Blang Padang. Maka Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro, kami berikan jabatannya mukim. Ibeudôh sidroe bansa Aceh, han galak ijeuet keu ulée balang, jeuet keu mukim. Ha, jeuet keu ulée balang, nyan mukim lantik di Beulanda. Nyan gubernur Ampong nyang lantik di Beulanda. Saya mampu membunuh Teungku Chik di Tiro. Asalkan engkau berikan jabatan saya mukim. Silakan. Ijak bak Teungku Chik di Tiro. Abu, peue ék neupajoh? Han ék neupajoh sapeue, meutuah lôn hék that-that dan lôn na kadak leumoh. Jabatan Teungku Chik di Tiro Musabbirul Muluk, Presiden Aceh. Aceh ngon Jakarta hana teupèh meubudeng po pih, hana roh syedara dalam antara nanggroe ngon nanggroe watèe nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong jeuet bingkai RI watèe Abu Bureh. Awai gohlom mah, Aceh, Aceh. Rusak Ka'bah Baitullah 80 kilo meuh murni geukirém dari Aceh untuk peugöt Ka'bah Baitullah. Keureuja. Bangun nanggroe Beulanda, mak. 50 padub thon dipinjam méuh bak Sultan Pasai Malikus Saleh lé Beulanda, peugét nanggroe Amerika merdeka. Maka dijak Amerika, dijak bantu tsunami meurasa ka dibantu mak, dijak ucap terima kasih keu ureuëng Aceh nyang ka geuboh nan Amerika merdeka. Karena méuh inoe pinjam lé Beulanda di muprang ngon Amerika, maka ipeugét nanggroe Amerika saboh. Nyan dum kaya Aceh. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dikheun bak Teungku Chik sidroe, nyang na meuheuet neupeue Abu, nyang na meuheuet bacut nyang ka tatanyong nyoe sie beureuki, alhamdulillah ka jeuet kupoh Teungku Chik sidroe. Dimita lah beureuki. Nyang boh tuba lam sie beureuki mak ureuëng inong Aceh peurumoh Lahuda. Nyang poh Aceh, Aceh, nyang peuleueh Aceh, Aceh, nyang beungéh tapeugah keu nanggroe Aceh, teutap ureuëng Aceh ia teukeureuh jabatan. Nauzubillah min zalik. Ka kheueh mita sie beureuki, itagun sie beureuki, diboh tuba lam sie beureuki. Diundang Teungku Chik sidroe bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah lam gampông nyan ka. Jiôh teutap kota Banda Aceh. Gohlom na nan watée gampông. Gampông nyan sering geukunjung aulia Allah. Lam gampông nyan geuduek rapat ulama hai teumpat ibadah. Keunan diundang Teungku Chik sidroe. Geupajoh khanuri mak Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Saman. Lheueh geupajoh bu sie beureuki. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lôn hana treb lé neuk lôn keuneuk jak woe bak Allah. Makanan mangat ka na lam tuboh lôn, lôn ka lôn pajoh tuba lam sie beureuki. Nanggroe nyoe aneuk, nanggroe geuboh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi. Dalam nanggroe nyoe aneuk geukirém Quran dan agama lé Rasulullah dan keuluwarga Rasulullah. Lam nanggroe nyoe lahé para aulia-aulia Allah. Tapi beutateupeue lé gata nanggroe nyoe na kafé nyang keuneuk cok agama. Lôn, lôn bi tanggoh keu Beulanda nyang tinggai di aneuk galon. 10 uroe tempo hana dimucap dua kalimat syahadat, jikeuseurah. Lam 10 uroe nyoe lôn ka dibi racôn lé awaknyan. Maka lôn boh nan saboh lam barô kafé. Pakon lam barô kafé? Hai cem tamong Islam geuboh nan lam barô kafé. Watée 10 uroe nyan tuba Teungku Chik sidroe. Maka lôn amanah bak aneuk lôn bansa Aceh, lôn peuhareuem keuluwarga lôn di Aceh udeb meuhai tem lawan Beulanda. Nyan teumasok awak droe keunan muda. Kata-kata nyoe droe-droe neumiroh lam sumpah nyoe. Lôn peuhareuem syedara lôn udeb lam bumoe Aceh meuhai tem lawan Beulanda. Meubalek lé mata Teungku Chik sidroe geuwoe bak Allah. Seumanoe peugah pham seumayang, mé u kuburan Umeureuek ia lam Indrapuri, baroesa geuéh cucoe geuh sinan Hasan Muhammad sidroe sampéng ka santri kubu deungon beliau. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah teumasok milad baroesa bak kuburan beliau nyan, ulôn tuan tukang ceramah milad tingkat provinsi baroesa. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie teurakhé dakwah amanah lôn meutuah. Amanah ulama Aceh lôn peusan bak gata. Cukôp biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok di Beulanda, item poh ulama cukôp muhai-muhai that-that, Teungku Chik sidroe hana muhai mukim. Tujoh boh gampông saboh, saboh mukim, tujoh boh geuchik saboh mukim hana muhai. Muhai that-that Teungku Chik sidroe ileumèe di Meukah geucang bak leubue maté kafé. Ditem tuba Teungku Chik sidroe, ya Allah, gara-gara jabatan. Barô jabatan mukim diboh di Beulanda item poh Teungku Chik sidroe. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan menteri dan presiden, mama itai turi. Cukôp biadab bansa Aceh, ya Allah. Hana diboh yum Teungku Chik sidroe dianggap murah that-that. Item cok jabatan mukim ibi di Beulanda, item poh ulama, item tuba Teungku Chik sidroe. Peue taboh nan gampông nyan, kareuna gampông nyan dituba Teungku Chik sidroe di Beulanda. Bèk gadôh seujarah bak aneuk tanyoe, nyak diteupeue seujarah nyan. Isinan dituba Teungku Chik sidroe, peue taboh nan gampông nyan, geuboh nan hemat gampông Lam Tuba Banda Aceh. Bèk lam teumpat. Nyan keunan lahé Lam Tuba. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, bèk taubah nama lorong, bèk taubah nama gampông dan nama meunasah. Apabila kamoe hana lé, bèk taubah nama geuchik, bèk taubah nama gurèe, bèk taubah meutuah nama mak dan nama ayah. Maka mudah-mudahan seulamat dunia akhirat. Takeumbali lom adat istiadat Aceh mak nyak keu mulia, leubeh mulia Allah. Le that-that ureueng keuramat-keuramat dan le that-that peue lôn keuneuk peugah mi malam nyoe. Lôn tuan dalam keuadaan leulah that-that. Talakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi. Kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beu keu, neubri keu negara Arab, neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim di Abu Lahab. Hukôm beuadé keu nyang ngon gasien, keu teungku hakim hukôm beuteupat. Keu anggota DPR dalam negeri, neubri Rabbi beugeungèh rakyat. Beugat akidah bapak gubernur beu beusatu jamak ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntara, polisi, dewan ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya lagèe Tuhan po beusapo pakat. Ya Allah Rabbi, keu Bapak Bupati Negeri, ya Allah, beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubi Rabbi beu roh nyang jeungkat, keu Montong Malik Paduka Wali neubi Rabbi pikiran geubeusehat, bèk geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keunoe lakèe keudeh bak Rabbi damé Helsinki bèk lé digugat, keu Gubernur Aceh beserta wakil neubi Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bèk keupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab, fakir miskin yatim piatu, oh ya Tuhanku, beugeutém ingat keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bèk geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutém jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubi Rabbi beujeuet jibaca Quran ngon kitab, keu aneuk dara ngon umi-umi, neubi Rabbi beugeutém pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubi Rabbi syeuruga teumpat. Neulheueh jaroe mat lakèe doa bak Allah bacut. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين أتشيه ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين أتشيه. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah geuchik lôn tuan mandum, adik-adik lôn tuan, ketua pemuda, ketua panitia nyang lôn tuan sayangi, bapak geuchik dan teungku imum nyang tuan muliakan. Sangat keukurangan lôn peugah haba malam tabanding bak teumpat laén, karena kondisi lôn tuan mak sangat that-that lhèe dan leulah. Malam nyoe disinoe malam singoh lôn tuan keudeh u Kuala Leuge, Peureulak, Aceh Timu. Malam lusa lôn tuan keudeh u Pulo Aceh, malam baroe lôn tuan di Sabang. Hana pri-pri mé dakwah le that peue lôn keuneuk peugah mak han teucapai waktu dan paleng singkat. Leubeh dan kureueng lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.